Timur naik ha. Tukang meukat kulak jak u haji di Jawa. Di keurungkuh teungku nyang po dia lé hana jak u haji mai. Nyang ka na toko lhèe boh pintoe, awak meukat meuh hana jak u haji. Ho cit neujak u tanoh anoe. Nyoe dalam buah. Di Jawa kok ramé awak Jawa jak u Tanoh Suci. Ci neueu watèe musém haji peuleumah bak TV, ban neubuka TV. Watèe beurangkat haji nyan na nyang aneh-aneh. Tukang peusapat rongsokan. Tukang peusapat broh, mana peusapat kaca plastik, ha, keu kaca aqua, nyang peusapat. Nyoe kaca aqua nyoe teungku di Jawa teungku nyan, haji meukalon nyan. Ipeusapat. Ci neujak di daerah Medan, bacut teungku Medan, meusti na neubat kaca keuratendeng saboh, neujak, sira neujak, na neujak keuratendeng neubat. Iseutôt lé aneuk miet, iseutôt tapi. Lôn watèe iseutôt nyan, lôn jok keu jih mau. Kon ipeugah, jih hana peureulèe nyan. Kotaknya saja, kalengnya saja ipeugah. Rupanya lheueh tajép, tatiek di tang, tum, tum, iteugom teungku. Rupanya trok bak nyan peureulèe. Teungoh taduek siat ka itajok aneuk miet, iteueu teusilop tanyoe. Ipeugah, "Mau semir, Pak, semir." Nyang meusti hana tasut, hana tasut, tajok aki-aki, aki-aki semir teungku. Artinya bak aki di semir, nyang bak ireupah aki tanyoe. Peunteng beupèng awaknyan. Nyan ban susah mita pèng di Jawa. Ureueng Aceh mudah that. Maka ci neueu awak Jawa, itamong lam gampông, iba drom kan, iba nyang ipeuduek ateueh ulèe nyan aneuk. Nya kan? Soe nyang awak Jawa teungku. 20 kilo ijak teungku, 20 kilo drom meususun ateueh nyoe. Iba nyang dua boh ipèh-pèh, bung, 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 bung. 20 kilo wéh-wéh lam uroe tarek ijak. Masya Allah. Tem meureumpok ureueng Aceh geutanyoe berapa harga? 30.000. 15 nggak bisa. Watèe ibi 15 dah. Keu kaca aqua, nyang peusapat. Nyoe kaca aqua nyoe mudah that. Maka ci neueu awak Jawa, itamong lam gampông, iba drom kan, iba nyang ipeuduek ateueh ulèe nyan aneuk. Nya kan? Soe nyang awak Jawa teungku. 20 kilo ijak teungku, 20 kilo drom meususun ateueh nyoe. Iba nyang dua boh ipèh-pèh, bung, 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 bung. 20 kilo wéh-wéh lam uroe tarek ijak. Masya Allah. Tem meureumpok ureueng Aceh geutanyoe berapa harga? 30.000. 15 nggak bisa. Watèe ibi 15 dah ambil aja. Umat nyang ada uang 10, ka ambil lom. Nyan. Dak meudeh duek nan hék jih kon tatamah. Tapi kon malah tapeukureueng laju-laju. Nyang abang sideh lom keunan awak meukat batèe-batèe duek péh belacan kuta keu ninoe. Cobek, atau bahasa kamoe capah, nyang capah ngon péh-péh belacan. Nyan iba teungku ipeuduek igulam ngon prieng. Hu, hu, iya, hu, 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 hu. Meuayôn-ayôn dah tanya. Ci neubayang lam uroe tarek teungku cukôp hék ijak. Tatanyong padum yum tanya. 15.000, 17.000. Nyan na talakèe. Tatelepon Bang Dim mini-mini. Peugah salah Bang Dim mini-mini. Itu salah. Meunyoe meunan-meunan. Tapeulakèe dua kali ngon mini-mini nyan, ku mantong ku taroe jur, tajok pulang bak Bang Dim, urusan droe. Nah, ni. Kuota nyang ka beurlaku 10 thôn. Hana sapeue. Meuseujid dum i Banda Aceh, dum noe gohlom lheueh, i gampông noe, peue nyang pajan jak gubernur gampông kèe. Han meumaté pih manyét hai ba sigeudeh. Hana mungken. Lôn panitia meuseujid gampông. Lôn panitia meuseujid gampông, meunyoe kon neujak gampông lôn, ubé raya lôn peugah meuseujid, tamè barô teudong. Nyan ka teubantu pemerintah, hata kulakèe bak ureueng gampông. Bak ureueng gampông lôn lakèe pèng 2.000 rupiah, tiep-tiep tamè lôn lakèe pèng 2.000, 2.000, karena hana buet ureueng gampông lôn. Susah that geujak u blang, hana irigasi, nyang na irigasi di sagai. Meuirigasi that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang até neubi dot ngon neubi dik hai tem seungab, neucok neugidu. Ha? Han, pane mati manok saboh-saboh umpung geugidu aneuk hana. Jadi dakwah jih ka hana si, meusibuleuen sigoe hana teuntèe, meusithon sigoe kadang hana. Jadi bèk sampai nyoe ata trép-trép sigoe keucewa lom, keucewa gara-gara gabuek aneuk miet. Nah, bèk lé nyoe ka siap untuk deungoe dakwah. Bukan. Peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa iman dan kufur antara kafé ngon Islam. Sebab setelah terjadi Isra dan Mi'raj, ureuëng dua boh versi watée nyan. Sebahagian ureuëng Islam watée geudeungoe cerita Isra Mi'raj Nabi beurangkat nyan han geupatéh. Sehingga geubalek geutamong kafé keulai. Na ureuëng kafé iduek iseumike, abéh iseumike, dudoe mengucap dua kalimat syahadat tamong Islam. Meunyoe meunan Allah Taala peue nyang geupeugét lam donya nyoe tidak pernah luput daripada hikmah. Akhé deungoe nyang jeuet iéleumé Nabi. Jadi bék tanyong meusi bak teungku atawa bak ureuëng laén, tanyong meunoe. Nyoe jeuet tanyong jih. Keupeue Tuhan geupeugét ulat? Nyan jeuet kheun tanyong keupeue. Nyan deungoe? Bék tanyong keupeue Tuhan geupeugét puléng. Meusi coba, keupeue Tuhan geupeugét gunong, keupeue Tuhan geupeugét uteuen. Hanjeuet tanyong keupeue. Nyan meunyoe bahasa dari segi ibadat, meunyoe tatanyong keupeue Tuhan geupeugét, kureueng aja. Sebab Tuhan peue nyang geupeugét nyan hana luput, hana mayang-mayang, hana meu'en-meu'en, tidak sia-sia. Broh nyang geupeugét Tuhan, broh-broh nyan na manfaat. Meunyoe meunan kiban cit tatanyong teungku, tatanyong peue manfaat atau peue hikmah. Peue hikmah Allah geupeugét ulat? Maka setiap peue nyang terjadi, semua ada hikmah. Malam nyoe sampai hana jadeh bagi piala. Pakon hana jadeh bagi piala? Nyoe na hikmah. Sebab teukeudi teumeung piala nyoe mandum lé awak nyan, na nyang lumboi sa meuteumeung, teutap ka lumboi sa. Pakon? Lôn lumboi sa. Hai Wahid, bukan ka lumboi sa. Meunyoe meunan mandum na hikmah. Aci neueu Allah geupeugét na, tidak luput daripada hikmah. Di sesuatu geupeugét Allah lam donya nyoe, adakala untuk geutingkatkan iman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukafé ureuëng nyang ka kafé. Aci kuteumike dia. Ék muphom surah lôn. Geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukafé ureuëng nyang ka kafé. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, nyan hana manfaat. Ureuëng ka kafé tapeukafé, keupeue hana, keupeue manfaat? Ureuëng ka meuiman, keupeue tapeuiman? Keupeue cit ka meuiman? Aci teungku lop Quran nyan hana manfaat. Di dalam Al-Quran mulai phon Quran tareumpok mandum-mandum Allah le that lheueh, "Ya ayyuhalladzina amanu." Jadi amanu ureuëng meuiman keu Allah. Adak meudeh kan dulé ureuëng kafé geuh. Tapi bak ureuëng meuiman geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureuëng meuiman, tamong lam Islam beusempurna. Padahai ka meuiman, keupeue tamong Islam? "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng meuiman, jaga droe dan keluarga daripada apui neuraka. Ureuëng meuiman, keupeue jaga droe lom? Cit ka gét nyang ka meuiman keu Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Jadi mandum-mandum ayat dia le that Allah geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu," ni that nyang geuhôi, "Ya ayyuhal kafirun." Meunyoe meunan mandum na hikmah. Meunyoe ureuëng ka kafé teungku, meusti teukeudi tapeugah naseuhat keu jih, beurangkapeue jeuet peugah, tetap tidak akan berubah. Pakon? Bak phon ayat Quran Allah ka geupeugah, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya, innal ladzina kafaru, mereka yang sudah kafir, ureuëng nyang ka kafé, neupeugah lé Allah, sawa'un. Peue makna sawa'un? Sama kheun Tuhan, sama saja. Keu contoh lam tafsir Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan hana makna dakwah keu ureuëng nyan. Walaupun Nabi geudakwah, tapi hana makna. Allah neupeugah sawa'un, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? La yu'minun. Di ujung ayat, mereka tidak akan beriman. Meunyoe meunan na ureuëng kheun, tsunami di Banda Aceh hana makna meulimong. Keunan ureuëng kheun? Hana makna. Pakon? Karena di Banda Aceh uroe nyoe teudaeu ureuëng sôk siluweue keutat. Ureuëng bajée pas. Malah lôn kalon tanyoe bak meuseujid raya lôn tuan seumayang, nyan dikeue meuseujid sudah menjadi pajak. Ka jeuet keu pajak. Ureuëng meukat balon, meukat sigala meukat, di ureuëng meukat nyan tan geuseumayang. Bak binéh kulam lôn inan meukat, lampah lam kulam, lam kulam taru dulu. Nyang dong ikeue meuseujid, nyang foto-foto macam dum inan. Meunyoe meunan na ureuëng kheun tidak ada makna, soe peugah hana makna. Nyang peugah hana makna, soe peugah? Mandum na makna. Rupanya tsunami baroesa geujok Tuhan kon keu awaknyan. Tsunami barosa kon keu awaknyan. Keu soe cit? Keu ureuëng meuiman. Nyang beureukan ka ureuëng meuiman nyoe iman ka laéh bacut gara-gara geu-eu tsunami. Meusti tabuka keunoe saboh jeuet. Balik keu, na monitor keunoe. Saboh muda. Laén jeuet di mana? Nyoe na tu keunoe, kiban cara. Satu ya. Cit kan? Tsunami barosa geupeugah lé Allah keu ureuëng meuiman. Nyang beureukan ka meulai laéh bacut meutamah iman. Nyang beureukan ka na seumayang limong boh watée gara-gara lé tsunami meutamah tahajud ngon duha. Gara-gara tsunami barosa beureukan beu yak beuet meutamah jimot yak beuet. Keu awak nyang hana tem nyan cit hana sapeue. Hana kon keu awak nyang geupeuingat Tuhan. Ureuëng-ureuëng nyang ka memang ka geutôp pintoe até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim, memang ka geukunci até. Beurangkapeue jipeugah nyang hana seumayang sampoe nyoe teutap hana seumayang. Tatanyong bak ureuëng nyang hana seumayang, "Ilôn watée tsunami na keunong ron?" Geujaweueb, "Lôn phon iba lé ié." Phon that lôn teungku impai lam pulo teungku watée jibeudôh ié kée lé phon nyang phon. Encong bak rambot di sawah. Tapi sampoe uroe nyoe hana neuseumayang. Tatanyong pakon hana neuseumayang, jaweueb trauma teungku. Asai lôn jak bak kulah lôn eu ié meugok-gok ka seumayang bak tsunami. Gobnyan keu ié kulah trauma, geukeu ié Extra Joss hana trauma ma. Lampah lam kulah. Cit teungku kalon lôn peugah meunyoe hana manfaat, nyang peugah hana manfaat, di sini Allah teupeugah sesuatu. Allah hayeue teupeugah sesuatu, geuyue teumike bak tanyoe. Allah geupeugét makhluk lam donya nyoe na nyang leubeh raya, na nyang leubeh halôh. Ubeut that. Allah geupeugét gajah. Ibu tahu gajah? Geupeugét leubeng lé Tuhan. Ibu tahu leubeng? Leubeng. Ureuëng tahu leubeng, ujan tahu ni. Sebab ureuëng Aceh lagée nyoe meukeulidô that. Hai dah. Bunoe lôn piôh sinan kan, lôn mubloe bak keudè. Aneuk inong meukat. Watée lôn tanyong yue, lôn bai lôn hanjeuet boleh, tak bisa berlaki. Bai lôn, lôn hanjeuet bahasa Indonesia, bahasa Aceh ka peugah cukup, hai peugah bahasa Aceh. Tapi dah, dia lôn bahasa Aceh. Awak Aceh cukup mo. Siaran radio Aceh hai deungoe. Aci na penyiar radio meunyoe peugah haba. Ini ada sebuah permintaan lagu dari, nyoe dari Ngelon. Oma, oma, leupah bak lidah tamat, pasoe u luwa lidah. Beurôh-rôh ju bahasa Aceh, bahasa Aceh beurôh, bahasa Indonesia beurôh. Meunyoe peugah, peugah beurôh. Bèk ada tahu meukedo, bahasa Aceh meukedo. Dipersilakan kepada Pak Keuchik. Hai jadi. Pak Geuchik. Pak Keuchik, Pak Geuchik. Ilôn Aceh Timu je. Masa Banda Aceh nggak bisa gitu loh. Boci deungoe lé. Kanturi leubeng, leubeng kanturi. Leubeng makhluk Tuhan nyang paleng halôh. Allah geupeugah bijak. Dua droe ureuëng kalon. Nyang peurtama geukalon lé ureuëng kafé. Peue kheun lé ureuëng kafé? Allah geupeugah gajah cukup le manfaat. Gajah nyan jeuet tayue tarek kayée lam uteuen nyang raya-raya bak gajah. Moto rot lam lueng tayue boh taloe tayue mat bak gajah jitarek u ateueh. Jadi kareuna gajah rayeuk barang-barang nyang brat jeuet jikeureuja lé gajah. Meunyoe meunan kheun ureuëng kafé manfaat that gajah. Tapi apa peue ata geupeugah lé Allah leubeng, peue ata hikmah bak peue ata manfaat bak leubeng. Leubeng cukup halôh geupeugah Tuhan, jangankan jitarek gajah, aneuk manok rot lam lueng jitarek, hai jitarek. Meunyoe meunan kheun kafé, Allah Taala nyan hana buet laén. Meutamah kafé. Kafé kana meutamah kafé ngon awak seumiké nyan. Meutamah brat ngon simban geuteuk lé Allah. Geutanyoe ureuëng meuiman kon meunan cara kalon. Watée taeu lé ureuëng meuiman geukheun, Allah geupeugah gajah sesuatu makhluk nyang rayeuk, Nyang hana aneh bak Tuhan mudah nyan. Suatu nyang rayeuk, rayeuk mangat, rayeuk-rayeuk peugah hana susah. Contoh, geupeugét mata bak gajah, ubé boh su nyoe. Mata. Geupeugét punyueng lé Allah Taala, jeuet pôt droe gajah. Ôn punyueng gajah ubé tika duek hai. Geupeugét ulée ubé tong Indomie. Geupeugét jantong ubé yong ma. Geupeugét lambong ubé dispenser. Akhirnya geupeugét kantung peranakan teumpat iduek aneuk, kantung rahim ubé kulkas dai pintu. Geupeugét pha gajah ubé tameh raya. Geupeugét idong gajah ubé raya. Meunyoe meunan peue nyang na bak gajah raya-raya nyan hana aneh. Mudah bak peugét bak ata raya. Tapi ci kalon leubeng geupeugét lé Allah nyang cukup halus. Masya Allah. Apa yang dimiliki oleh gajah ada pada leubeng. Peue ata nyang na bak gajah na bak leubeng. Na mata bak gajah, leubeng pih na mata. Leubeng na babah, leubeng na punyueng, leubeng na punggong, leubeng na idong, leubeng na jantong, leubeng na limpa, na ginjal, na kantung peranakan, na rahim, imeaneuk leubeng cukup le aneuk. Tanyoe ubé raya, peurumoh ubé raya, rumoh-rumoh raya, aneuk saboh tan. Leubeng beujai-jai nyoe. Itanyoe na nyang ka ubé raya rumoh, peurumoh ubé raya, aneuk saboh tan. Untông na ikeu leubeng, dia belum bangun droe. Tuh na ikeu lom, udah dekat peurumoh dua tu. Meunyoe meunan, leubeng, itanyoe meutaeu han deuh Allah geupeugét. Masya Allah, meutamah iman ureuëng nyang ka nyoe meunan cara kheun. Tibak tanyong keupeue geupeugét bulan Allah. Allah tidak pernah sia-sia di dalam menciptakan sesuatu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe peristiwa Isra dan Mi'raj nyang akan tapeugah nyoe, peristiwa iman dan kufur. Jadi mudah-mudahan nyang ka meuiman baroe meutamah iman, nyang ka jimot jak ibadat meutamah jimot, nyang hana ka aku tapeugah nyoe. Cit ka hana. Ha, maka hadirin berbahagia, ci deungoe peristiwa Isra dan Mi'raj ka tapeugah. Peristiwa Isra Mi'raj nyoe meunyoe tapeugah teungku simalam beungoh habéh. Ijak seb that sampai trok meurumpok ngon Allah, jak cok seumayang sampai treun tu bagaimana Nabi bak geupeurunoe ureuëng bak seumayang. Nyoe meunyoe tacerita habéh teungku that seb watée. Ha, lôn tuan pih han sanggob nyoe karena su han sanggob bak lôn dong han karat tu. Meusti neupeuduek kursi ni duduek han ma cit. Cit ka hék that-that. Tapeugah beu sapat hikmah nyoe ci deungoe. Ureuëng watée nyan teungku nyang han patéh, nyang han patéh cerita Isra Mi'raj, itu wajar. Pakon wajar? Sebab nyoe, Nabi Isra dan Mi'raj, ayat tanyoe keunoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Dari Masjidil Haram nyan teungku dari Mekah ke Masjidil Aqsa, Palestina. Palestina bak iprang-prang lé awak Israel baroesa keunan. Dan teumpat. Ha, sana. Lewat simpang Janco wit ini. Nyan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, watée nyan ditempuh dengan perjalanan menggunakan alat transportasi unta. Karena watée nyan golom na kereta apui, golom na Honda, golom na moto, golom na pesawat. Jadi ureuëng jak ngon unta biasa jak-jak, ureuëng nyang jak dari Mekah ke Palestina nyan 3 buleuen jak ngon unta. Contoh teungku, dari Mekah Nabi geujak u Madinah nyan jameun ngon unta 12 uroe tu. Meunyoe jinoe 8 jeuem teumbus. 8 jeuem. Lôn kalon ureuëng nyan lôn ék moto 8 jeuem dari Mekah itakat lheueh Maghrib teumbus 8 jeuem trok u Madinah. Artinya idéh teungku moto iplueng meunoe jih, 130 rata-rata. 130 nyan moto lagée semacam Sempati Star, Kurnia, Anugerah watée nyan, nyan 130. Bak tanyoe na cit iplueng 130, tibang tiang listrik. Idéh. Ya, 40 ya. Idéh na teungku, 130 rata-rata itu. Artinya tanyoe hana ragu tu. Tanyoe duek lam moto di Arab, teungku hana ragu tu. Hana ragu tu meunoe, meusti teungeut supir. Meusti supir bak iba moto teungeut. Nyan beda ngon tanyoe teungku. Idéh adak teungeut, meugroe-groe teungeut jih, han rhot lam lu. Icok bantai peuduek di keudroe supir, han rhot lam lu. Beda ngon bak tanyoe di Aceh, tanyoe nyoe asai ka teupet mata, pluk laju teungku ban jaga dalam kubu. Hai ka rhot lam lu jaga sigoe dalam kubu deh. Jaroe supir meuraba-raba, dia malaikat pun, anu kunci moto. Di Arab han rhot lam lueng. Pakon han rhot lam lueng? Karena hana lueng di Arab, hana rhot. Di Arab jalan ubé raya, iplueng moto 10 boh, tiga plueng iplueng jeuet. Hana ikoh kaméng di jalan dia. Hana ikoh kubu, hana awak tadi RBT, hana meusangkot ngon becak lom kan. Jadi iplueng yung 130 plueng nyang ban kelebihan di nanggroe Arab. Bukai lé 8 jeuem. Nabi jameun geujak 12 uroe uroe trok. Pakon? Karena ngon unta. Ngon unta geujak. Jadi watée nyan dikeu ureuëng hai patéh cerita sebab Nabi dari Mekah ke Palestina, siuroe simalam keujadian, kan lailan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Satu malam keujadian, lam simalam dari Mekah, iho Palestina di salom. Tiga enam belas ya, hai patéh. Meunyoe ureuëng han patéh watée nyan, wajar. Wajar. Tapi meunyoe jinoe han patéh, kan wajar. Kurang ajar. Pakon? Karena ureuëng jameun dalam geue keucanggihan. Contoh di Beurawe nyoe jameun. Di Beurawe nyoe ureuëng tuha-tuha jameun geukheun. Nan toh lé dalam peugah jameun. Nyang geukheun jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Cuba neubayangkan nyan barô kheun jameun. Boh ubi keu bu, memang dalam na bu ureuëng watée nyan. U keu eungkot, hana eungkot. Jadi geucok u geulawak ngon boh ubi geubajôh. Asab keu keuleumbu, memang dalam na keuleumbu, jadi enteuk peureulée lé jameun geupeudeh asab. Apui hu keu jalimbot, enteuk sijuek geupeudeh apui geu ék. Ya, apui samping. Jadi nyang keuduek ngon jameun. Jameun geukheun lé ureuëng tuha awai nyang na di Beurawe, aneuk, akan troh saboh watée singoh ié lam beusoe, apui lam taloe. Na tom neudeungoe bahasa? Ya. Jadi ié lam beusoe, apui lam taloe. Bak watée nyan teungku meusidroe hana soe patéh. Pakon hai patéh? Wajar hana patéh watée nyan, memang hana teubayang ureuëng. Teubayang lé ureuëng pakiban cara ié lam beusoe, sabab hana beusoe lagée lawét nyoe beusoe ruhu. Jameun nyang na beusoe, beusoe reng keureta apui, kiban teuma yue dalam beusoe. Hana geue beusoe ruhu deungoe. Jadi hana mungken beusoe beu ié lam beusoe. Apui lam taloe, karena jameun barô geue taloe, taloe tapéh sagai. Alèh nyan taloe jok geuputa geuikat bubông rumoh. Geuseumiké cit meunyoe apui lam taloe, meututong di taloe. Rupanya teungku hana geue canggih lagée lawét nyoe. Tapi meunyoe uroe nyoe bahasa nyan han tapatéh, pungo ureuëng. Na ureuëng lam kawan nyoe nyang han patéh apui lam taloe. Nyang han patéh keunoe jak nyang peuramah listrik. Neu-eu nyoe payah neurebonding keriting awak nyoe. Meunyoe meunan nyan keuneuk buet, meunyoe u duek noe canggih jameun han tapatéh cerita Isra Mi'raj, bangai that ayong meunan. Bangai that ayong. Nyan, meunyoe jameun nyoe, jameun dari Banda Aceh nyoe geujak u Langsa habéh watée 4 uroe. Jameun. Meunyoe jinoe teungku 8 jeuem bagi tajak Mekah Madinah, nyan meunyoe ngon moto, tajak moto pribadi 8 jeuem tumbôh, kemudian u Tualang cut bak lôn. Lewat Langsa. Jameun ureuëng watée keuneuk jak u Langsa jameun nyoe ureuëng Banda Aceh, geukulah bu-bu teungku, geukulah bu dumpeue, alèh nyan geudong bak stasiun, preh geurita apui woe meulabu. Inan dong seumalam. Ka habéh watée seumalam dong inan pajoh bu-bu nyan bak stasiun. Geuék keu geurita apui jameun, geurita apui jameun teungku memang nyoe lagée nan, geurita apui geukheun. Peudeh apui dah. Geucok kayée raya-raya peudeh apui. Nyang keujeuet ureuëng treun geurita apui jameun tutong ija krok geutrok teuba ilu bolong tutong. Karena apui dilap, hana patéh niteng bak ureuëng tuha-tuha nyoe. Watée geuék geurita apui teungku ka keuh lheueh peusapat ureuëng mandum, nyan ureuëng geuteubiet, ka cukup jauh-jauh jak keunoe teungku. Lam uteuen geuteubiet, ideh trok dua uroe geuteubiet, geulingkeue uteuen geujak keunoe geujok Langsa. Barô geuék geurita apui. Watée ék geurita apui, beudôh geurita apui, geurita apui jameun bak ijak kan, meusu ureuëng buah na jauh ijak. Bak ijak, ék cong, ék cong, ék cong, ék cong. Jadi ék cong hana jauh ijak, ék. Sira ijak nyan meusu lom. Tududu, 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 tut. Tududu, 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 tut. Tududu, tududu, tududu. Nyan beurangkat dari inoe, trok u Seulimeum, siuroe baru trok. Piôh lom Seulimeum inan, ka simalam tu Seulimeum. Alèh nyan ék lé ureuëng inan 15 droe tu, beurangkat lom, tududu, tududu, tut. Malam singoh baru trok lagi. Habéh watée 4 uroe baru trok keudeh u Langsa. Tapi meunyoe jinoe, nyan keucanggihan nyan. Begitu dekat terasa dunia ini. Cukup coba kamu. Maka hadirin yang berbahagia, kita itu peristiwa Isra Mi'raj, karena Allah leubeh teupeue bahwa nyoe akan terjadi pro dan kontra. Tidak mungkin ipatéh, han ipatéh bagah-bagah that. Sebab meunyoe manusia teungku meunyoe bak agama payah that bak tapatéh langsung. Maka Allah geuteupeue nyoe, geumula that ayat nyan sineuk. Nyang meunyoe geutanyoe nyang peurati teungku nyang na ileumèe bacut, nyoe bak ayat mantong ka jeulaih. Aci neueu ayat jih kan, ayat lôn baca bunoe. Subhanalladzi. Maha suci Allah. Subhanalladzi asra. Jadi kalimat jih asra. Di asra nyoe bahasa ureueng beuet muta'addi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi kalimatnya memperjalankan, bukan berjalan. Pat beda deungon meunyoe memperjalankan iba lé gob. Meunyoe berjalan jak keudroe. Jadi Nabi Muhammad kon jak keudroe sama Nabi. Nyang keujeuet ureueng macam hai patéh nyan bangai, bukan jak keudroe Nabi, geuba lé Allah. Iji beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Satu contoh, ata jak keudroe ngon iba lé gob. Meusi sidom, teungku, sidom. Dari Banda Aceh nyoe beurangkat beungoh, seupôt, ék trok keudeh u Langsa. Beungoh beurangkat inoe seupôt, ék trok Langsa ijak sidom. Han kan? Meunyoe ijak keudroe. Tapi meunyoe iba lé gob peue masalah. Lôn beudôh lôn i Tualang Cut beungoh bunoe teungku poh 9 beungoh lôn beudôh deh. Lôn sôk bajèe lam gantong bajèe lôn. Inoe pih keu gantong putéh peue beuhe. Ah, laén bahasa. I kamoe sideh nyoe gantong beutôi. Na bahasa Aceh Utara beuhe itu. Na bahasa Aceh Utara sebahagian keh itu. I Banda Aceh balum itu. I Meulaboh ipok itu. Aceh nyoe ureueng Meulaboh nyoe. Ha, ipok ni. Jadi bahasa beda-beda. Jadi nyoe boh pit, nyoe patai itu. Boh pit? Boh pit, tahu boh pit? Boh pit, tanyoe hinoe boh pit. Di Meulaboh meunyoe takheun daerah Nagan Raya boh pit, meunyoe salah-salah bak muka di. Boh pit nyan bahasa Gajeue di Meulaboh. Jadi meunyoe taneuk kheun boh pit, bucik di teungku, boh pok. Man boh pok na teujalok di nyoe. Hana bahasa. Lagèe tanyoe kèh, nyan kèh, kèh. Tanyoe kan kèh. Kèh gas atau kèh aneuk nyang kèh. Di Meulaboh teungku nyang kèh nyang pakèk aneuk. Nyang pakèk kayèe, kèh kayèe jameun ABC nyan, siap nyan kèh. Tapi meunyoe nyang pakèk gas nyan kon kèh, ikheun cantik. Nyan Meulaboh cantik. Sebab lôn tuan ku deungoe lôn di samping lôn na kèh saboh watèe nyan ikheun lé sidroe aneuk inong, aneuk inong dara tanggong ikheun. Ayah, nyan seupôt cantik, ayah, itunyok dulu. Ilôn ka beutôi lôn. Ipeugah seupôt cantik, itunyok dulu. Lôn pikir lôn cantik, ilôn ka beutôi bau. Geusok lé ayah jih keudroe geucok. Nyoe cantik lôn payah kan. Tinggi-tinggi lôn. Di bahasa laén-laén. Nyan. Bukan lagèe silop. Di kamoe di silop. Na sebagian Aceh Utara kauh tu. Jadi, meunyoe tapeugah perbandingan bahasa Melayu, ya, sampai teumalam nyoe, ha. Ya kan? I kamoe ideh wét bukon, di Pidie wét ikheun. Ajak ka wét keunan. Nyan hék. Ijai kamoe sideh puleun lempu, i Pidie plen ikheun, plen. Ha. Artinya kamoe nyoe jaroe bukon, di Pidie arau ikheun. Ha, itu berdepan yang bahasa nyan, sampai 8 thon han tepat bahasa. Bukan. Ilôn bahasa droe, bukan droe terjemah bahasa droe nanti. Aci deungon lôn peugah bunoe sidom, nyang cipta sidom bunoe ku watèe lôn tuan jak sideh bunoe, ibeudôh sidom nunggu ilôp lam gantong watèe lôn atau lam balum lôn sineuk. Ilôp lam balum lôn. Kebetulan malam nyoe ka trok bunoe. Lheueh lôn tuan dakwah malam nyoe ku lôn beudôh lôn ngon tu. Insya Allah bèk na halangan sapeue bak jalan, suboh-suboh ka trok lôn keudeh, lheueh suboh ka trok. Lheueh suboh atau beungoh singoh poh 7 ka trok lôn keudeh rumoh, lôn sut bajèe, lôn cok bajèe, lôn gantung bajèe. Iteubiet sidom nyang na lam balum lôn. Ya, teuntèe meureumpok ngon sidom sama sidom lah. Ya kan? Meureumpok ngon sidom nyang na i rumoh. Ya, teuntèe sidom nyang na lam balum lôn nyoe kan cerita jih sama bak sidom nyang na i rumoh. Ipeugah rumoh hék that woe Banda Aceh. Nyan meunyoe sidom nyang na i rumoh ipakèk logika, teungku, iseumiké ngon akai ikheun pane mungken kajak u Banda Aceh meu'èh langsa pih kajak. Tapi teuntèe jaweueb lé sidom nyang na lam balum lôn, lôn kon kujak keudroe, kububai di buah nyoe. Teuntèe sidom nyang na i rumoh itu, oh, wajar. Beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Inilah peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi kalimatnya memperjalankan. Subhanalladzi asra, maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Ini juga aneh. Ini juga aneh kalimat jih, abdihi, hamba. Sebenarnya, meunyoe cara logika geutanyoe uroe nyoe, nyang leubeh cocok ngat bèk mumang nyoe meunoe jih ayat jih dulu. Artinya kon cuma balik Quran nyoe. Ayat jih nyang cocok meunoe. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Jelas nyang Muhammadin juna. Tapi nyang meutuléh inan, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi hambanya nyoe ka ragu tu. Hai bagi ureueng nyang ragu. Pat ragu keu soe sebenarnya hambanya. Uroe nyoe geutanyoe mandum mengaku hamba. Nyoe meusti tatanyong bak malam nyoe, droeneuh nyoe hamba Allah. Nyoe beutôi. Tantang roh dia Isra Mi'raj. Tapi ternyata kadang dia jangankan Isra Mi'raj, meucerita hana keudroe. Rupanya beda deungon meunoe jih. Geutanyoe uroe nyoe mengaku diri sebagai hamba, mengaku, tapi belum tentu Allah geuakui geutanyoe. Nabi Muhammad geuakui lé Allah, walau tidak mengaku. Geutanyoe mengaku droe hamba, tapi kon hamba Allah sebenarnya geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe taperiksa pipi, taperiksa, taperiksa, nyang beutôi geutanyoe uroe nyoe hamba péng. Meunyoe keu péng maka tatinggai agama uroe nyoe. Aci nyoe barosa kan masalah O dek, ipeue, B dek, C dek, hana keupeue dek ujong mandum. Geutanyoe le meuramah ureueng. Bak ijak iba péng lam gampông, yue teken ureueng Aceh prak kru geuteken. Geuteken laju, prak kru teken, teken. Nyan untông ikheun teken ngon jaroe. Adak meusan kira yue teken ngon até, ngon até yue teken. Meusti peugah nyoe kubi péng 5 juta, droeneuh hana payah keureuja, sapeue syarat, cap ngon punggong, geucok cap, geuboh bak punggong, geubidu. Geubiduek, nyan ban peureulèe keu péng. Nyan eu, maka geutanyoe uroe nyoe hamba péng. Kon hamba Allah. Tameungaku hamba Allah. Iji nyang beutôi hamba Allah, apapun yang Allah berikan, taba bak jalan Allah. Allah geubi sehat nyoe, jak bak jalan Allah. Allah geubi harta nyoe, harta nyan ro bak jalan Allah. Aci neu kon aneh. Di Banda Aceh nyoe ureueng rumoh ubé-bé raya, toko meutingkat-tingkat. Sidroe geupeugöt sanggob. Ya. Kon sidroe peugöt. Ureueng peugöt rumoh ubé raya na yum rumoh 2 M, 3 M, padum droe peugöt. Na tom pernah jak peugöt pengumuman lam gampông, syedara-syedara, neubantu lôn keuneuk peugöt rumoh 3 M. Nah, hana. Ternyata rumoh geutanyoe sidroe sanggob tapeugöt. Tapi rumoh Allah rab saboh gampông, lhèe boh gampông dan lain-lain. Hana rumoh Allah. Peumeurintah na nyang le péng, han le rumoh Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe meunyoe kon bak rumoh Allah tatem ro péng, peugöt kantô bupati Teungku lam jeuem situ. Ci neu kantô bupati ubé-bé raya di Meureudu Teungku pakai jalan tol lom kan? Pakai jalan layang lom. Nyan neu kantô bupati lheueh peugöt. Meuseujid, empat tengok laju. Meunyoe rumoh sikula lam blang ipeuduek jalan aspal, pesantren reubah bak idong bak sakuan. Meuseujid dum hana lé Aceh. 10 thon Aceh ka imat lé ureueng Aceh. 10 thon nyang imat lé ureueng Aceh. Rupanya beutôi that haba ureueng tuha jameun, bak ngon ie mangat ngon leuhop, bak ngon droe teuh bangat that ngon gob. Uroe nyoe droe teuh teunak-teunak, teunak droe teuh. 10 thon ka Aceh imat lé ureueng Aceh, kuata nyang ka ipeugöt. Beutôi lé ureueng Aceh nyan, anu dum noe ka dukung pembangunan. Pembangunan ka ipeugöt pemerintah, ipeugöt lé ureueng. Jalan mantong, jalan mantong, na lheueh jalan. Lam Seulawah hana lheueh jalan. Ata-ata thot, ikueh lé nyoe ya teupal lé, ya bak teupal nyan, ikueh lé nyoe, ikueh. Ata-ata thot. 10 thon hana lheueh peugöt. Dum jalan timu barat hana lheueh peugöt. Jalan lam gampông. Hidup ku teumikir. 10 thon ka uroe nyoe, di syariat Islam na berjalan tak? Na berjalan syariat Islam. Kuata nyang ka berjalan, ci neu kupeugah lagèe. Ai cambuk ureueng tu, ha, ya cambuk. Awak tarék beca. Awak tarék RPT. Pejabat-pejabat, oknum pejabat, na tarék cambuk. Nyan neusiliweue lhèe jing ijak iduek bak deunyeun. Nyan meuseujid raya, peue lam meuseujid nyang ubit. Nyan meuseujid ubit, tunggu cit melu kolor tamong dalam. Nyan meuseujid raya nyang tiep-tiep watèe na ceuramah. Mugreb, lheueh seumayang mugreb ceuramah, bak radio siarkan, isya ceuramah, suboh. Ilôn na pernah watèe lôn woe Meulaboh suboh trok keunan, lôn piôh, lheueh seumayang suboh ceuramah. Sabe-sabe ceuramah, ulang nyan, ikeue meuseujid lagèe nyan. Nyang meunyoe meuseujid kèe deh, putéh aneuk bom watèe. Meunyoe hana talakèe, tatelepon Bang Din mini-mini. Peugah salah Bang Din mini-mini. Peue salah? Meunyoe meunan-meunan, tabeulakèe jual peurang ngon mini-mini nyan, kok mantong ku taroe jur, tajok pulang bak Bang Din, urusan droe. Nah, ni. Watèe nyang ka beurlaku 10 thôn. Hana sapeue. Meuseujid dum i Banda Aceh, dum noe gohlom lheueh, i gampông lôn, peue nyang pajan jak gubernur gampông kèe. Han meumaté pih manyét hai ba cit keudeh. Hana mungken. Lôn panitia meuseujid gampông. Lôn panitia meuseujid gampông, meunyoe kon neujak gampông lôn, ubé raya lôn peugah meuseujid, tamèh barô teudong. Nyan ka teubantu peumeurintah, hata kulakèe bak ureueng gampông. Bak ureueng gampông lôn lakèe pèng 2000 rupiah, tiep-tiep tamèh lôn lakèe pèng 2000, 2000, karena hana buet ureueng gampông lôn. Susah that geujak u blang, hana irigasi, nyang na iri ati deh sagai. 2000 sapat lôn peugah lé saboh tamèh, saboh tamèh, saboh tamèh, geuthat jai tamèh 73 boh tamèh, insya Allah ka siap mandum tamèh ka teudong. Ya, iya na. Hana ka bandum. Lôn pike lôn, misalnya lôn seumiké nyoe ureueng bak ureueng Banda Aceh, bak soe lôn keumeulakèe, lôn eu meuseujid droe lôn, lôn pada jilakèe. Mata droe na lheueh, jok geulong. Nyan keuh hom jeuneuh seumiké-seumiké dah. Nyan keu tulông peutrok haba nyan, beutrok. Lôn malah bak wagub ka lôn peugah. Mantong teunyang bak ureueng na teungku peugah proposal, ikèe proposal ikèe peugah ni. Hana meujan cai, cai mantong trok banjir, keupeue? Longsor, banjir ka, ngon ureueng ka cai peugah. Beukeupeue? Langsong kali lôn tuan sampaikan, bak wagub meureumpok langsong lôn tuan di Medan, lôn tuan ceuramah wagub MU. Lôn peugah watèe nyan, meunyoe hana jijok pèng, neujok bahan, beusoe neujok. Kadang meunyoe lôn neujok pèng, lôn pajoh ilôn, neujok seumén ngon beusoe lôn peugah, hanjeuet lôn pajoh. Sampoe nyan hana jijok. Leumbôi-leumbôi HP lôn lakèe. Padum leumbôi HP droeneuh ustaz, dilakèe leumbôi HP, HP-HP tajok lé keu lôn, mudah leumbôi HP, aku ada boh pulsa tajok. Telepon mita. Nyan tham barô telepon droe ku watèe keuneuk treun teuma. Karab abéh watèe, nyan ka telepon teungku bantu lé, nyan ka telepon teungku. Meutuha hai, wang tuha hai. Nyoe ka palak. Ubena palak, ubena palak laén, nyan keunoe kru mulai. Ka trok banda cit. Nyang hinoe kantô gubernur dumpeue siap na ureueng rayeuk-rayeuk, nyan keuh bèk na seumiké banda mantong, kamoe gampông deh, ka pulang-pulang minggu. Nyang keujeuet neupeugah teuk, meunyoe hana neubantu, neupeugah teuk, le that sakét sabu-sabu lewat nyoe, kiban le laén dipeugah. Iduek hana jipeupajoh. Meuka sabu-sabu neudrop. Ka meusambot, icok gampông, igulong. Ah, nyan cit seumiké ukeue. Meunyoe teungoh ilakèe moto remote lé aneuk miet, neujok moto remote. Bèk watèe ilakèe manyak, ilakèe pak moto remote, saboh ilakèe pak beudé, pak beudé atong ilakèe. Watèe ka rayeuk barô neujak jok, beudé, beudé atong, moto remote itong lé. Watèe ka rayeuk jih moto bibi ilakèe. Nyang lakèe beudé, beudé bibi ilakèe. Hai teng lé beudé atong, icok itimbak bak ulèe. Watèe ilakèe phon hana leubeh. Hai kamoe lagèe nyan. Nyoe teungoh meutem lakèe, ukeue hana kamoe lakèe lé. Nyan keuh cara lakèe laén, teuka pat pakai hi. Nyoe nyang cukup yoi. Bukan hadirin yang berbahagia. Ai Bang Din mini ka meulakèe laju kan. Ayo bukan. Mungkin tu ukeue nyan akan na lom. Nyoe phon Din mini, ukeue Din meukat mi, Din. Nyang geuteumpong rak-rak mi jak tangan. Din meukat peucai, Din koh u leumpok le ya. Boleh, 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 boleh. Ilôn peugah lagèe. Buka peubuah ka keunan, cerita gerak merah ya. Meunyoe meunan kalimatnya hamba, hamba Allah. Jadi hamba beugeuakui lé Allah sebagai hamba kiban cara. Nyan keunoe Teungku, ci neueu ureueng nyang geuakui lé Allah sebagai hamba. Dalam seumayang dia kan meunoe, seulaweuet kan dua droe ureueng nyang dalam seulaweuet. Nyang pertama tameuseulaweuet keu Nabi Allah Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pakon lam seumayang dua droe ureueng nyang disebut? Karena ban dua droe ureueng nyan hamba Allah nyang memang geuakui lé Allah dalam Al-Quran. Peue nabi laén han geuakui, geuakui cit, tapi nyoe nyang jeuet keu contoh lé. Nabi Allah Ibrahim Teungku geubri harta lé Allah. That jai geubri harta. Unta geucukôp le. Unta, kibas, domba cukôp le. Tapi Nabi Allah Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama Allah. Nyang watèe geupeurabé unta, jak peurabé unta, Teungku, meuribèe unta nyan, nyang jijaga lé ureueng. Nabi Ibrahim geudong ateueh bukét. Sira geudong geukalon ateueh nyan, ateueh unta-unta nyang deungon peurabé, bak babah, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Nyang keu nyan sabe-sabe. Sehingga neukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama-Mu, ya Allah. Karena Ibrahim kaya. Seandainya Ibrahim gasien, ya Allah, mungkin hal lain." Nyan kheun malaikat. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai Ibrahim, itu, wahai malaikat, itu hamba-Ku." Nyan geuakui lé Allah, nyan hamba Lôn. Meunyoe han tapatéh, ci jak jak meureumpok. Meunyoe meunan, ya Allah, neubri idin keu lôn, lôn keumeung peuhi droe lagèe manusia, lôn keumeung meureumpok Ibrahim langsung. Silakan, kheun Allah Taala. Beudôh malaikat geupeuhi droe lagèe manusia, geujak bak Nabi Ibrahim. "Assalamu'alaika ya Ibrahim." Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geujaweueb, "Wa'alaikassalam." Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, numpang kayée. Gét. Ubena unta, keubiri, kibas nyoe mandum, domba nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyan soe na jaweueb nyan. Meutot-tot malaikat iteubiet reuôh lam mata. Pakon jawaban Ibrahim aneh luar biasa. "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyoe keuh nyoe nyang hana teubiet lam babah nyoe. Itanyong bak itanyong lé gob, "Soe po Honda?" "Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn." Padahai ata mak tuan tu. Itanyong lé ureueng, "Nyoe soe po rumoh?" "Rumoh lôn, Teungku." Padahai rumoh sewa tu. Kepala-kepala dinas, camat-camat itu nyang soe po moto pak nyoe nyang BL mirah nyan, ata lôn tu. Padahai moto masyarakat. Tugaih geuh nyang geubloe moto geuyue layani masyarakat. Meunyoe meunan jareueng that nyang tajaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe geutitip bak lôn dan geucok pulang lé Allah." Itu jawaban nyang payah that-that tareumpok. Inilah jawaban Nabi Allah Ibrahim. Teugleng malaikat geutanyong, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh pih hamba Allah, silakan anda bertasbih kepada Allah." Geudong malaikat geukheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Bèk saboh neucok-neucok 10 boh, kadang han sép." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lom sigoe teuk, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh." Kheun sigoe teuk, geukheun lom lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Neucok mandum deh, ureueng jaga neucok. Talo-talo bak awaknyan cit. Lôn jak woe." Geulakèe idin Nabi Ibrahim beudôh jak woe ju, teugleng malaikat. Teuheu malaikat. Geupike malaikat aneh lagèe, saboh talakèe mandum ibi. Nyan Nabi Ibrahim, saboh lakèe mandum ibi. Tanyoe mandum talakèe, saboh ibi. Meunyoe keu talakèe, cukôp le talakèe. Talakèe péng bak peumeurintah untuk peugah meuseujid 500 juta. Ijok 500 ribèe. Beda. Kan beda. Nyoe keuh beda hamba Allah, nyan hamba Allah. Rupanya karena geujok mandum beudôh Nabi Ibrahim di awai malaikat meuteudong, teuingat malaikat ho taba. Tapajoh macam nyoe hana tapajoh sapeue. Tapeubloe na péng, péng ho taba. Oh, dah kena bloe bajèe, hana peureulèe. Malaikat sapeue tam peureulèe. Keuneuk bloe Honda, Honda hana peureulèe. Meususah keu malaikat. Geudong malaikat geuhôi Nabi Ibrahim. "Ibrahim!" Geubalek keu Nabi Ibrahim. "Hana lé, kamoe, aneuk-aneuk keudang mandum." "Ibrahim, tadong ilèe!" "Hana lé sapeue, talo-talo bak awaknyan, meunyoe peureulèe weu-weu cok." Sibok malaikat. Ingat malaikat nyoe tatanyong jih jaweueb. Ibrahim, kon nyan peureulèe tanyong, keupeue nyan ka jaweueb. Tadong ilèe siat, geudong Nabi Ibrahim. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, lôn malaikat." Payah mengaku malaikat. Di ateueh Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe je ateueh. Geuseuôt lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Man malaikat ka hana makan minum, hana peureulèe sapeue, nyang ka tabi nyan ho keuba. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn jok, tugaih droeneuh ba, hôi neuba." Keususah di lôn malaikat nyang ka gawat lom. Tacok pulang keudéh Ibrahim. Hana cok, ka lheueh kujok, cok jok. Susah malaikat. Jadi hamba Allah itu malaikat susah. Malaikat payah lapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Saboh kulakèe mandum ibi." Geutanyong lé Allah Taala, "Singoh-ngoh lom?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe keunan han lé, u beurawe lom." Han lé. Meunyoe meunan hamba Allah, ubena harta taba bak jalan Allah. Ya, meunan beurôh. Bloe bajèe beulagak-lagak untuk jak seumayang. Bloe moto beutari-tari untuk jak bak ibadat. Mita péng beujeumot, jak u tanoh suci, jak ibadat. Nyan nyang beutôi. Meunyoe meunan segala apapun fasilitas yang Allah bi keupada geutanyoe, tacok taba jalan untuk mandum taqarrubun nafsi ila Allah. Untuk tapeutoe droe bak Allah. Itulah baru yang namanya hamba Allah. Meunyoe meunan Teungku, hai. Nabi Muhammad juga demikian. Nabi Muhammad langsung meurumpok ngon Allah. Watèe meurumpok ngon Allah malam Isra Mi'raj, neutanyong lé Allah, "Muhammad." "Na lôn, ya Allah." "Saát nyoe, detik nyoe, Muhammad. Peue nyang ka lôn peugöt mandum, ya Muhammad, karena gata." Maka Allah dalam satu hadis kudusi neumeusumpah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Hana lôn peugöt sesuatu, ya Muhammad, kecuali karena gata. Syurga, nuraka na mandum karena gata, Muhammad. Meunyoe meunan nyoe detik nyoe, saát nyoe, Muhammad, peue ata nyang tanyoe lakèe lé gata, mandum lôn bi. Andai kata bak watèe nyan jiteubiet su lam babah Nabi, "Ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn," donya-donya geujok Tuhan. Donya nyoe hana yuem bak Allah Taala, sunggoh donya nyoe geupulang keu Nabi Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad lakèe, "Ya Allah, neupeukeukal lôn lam donya," mungkin donya-donya nyoe geupeukeuka lé Allah, roh Nabi Muhammad keukal. Tapi watèe geutanyong nyan geujaweueb lé Allah, lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, meunyoe neutanyong bak lôn peue lôn lakèe, satu permintaan saya." "Sipeue lôn lakèe?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lakèe laju peue-peue, Muhammad." "Sipeue mantong, ya Allah." Geutanyong lé Allah, "Peue ata, Muhammad?" "Ya Allah, meunyoe lôn dubnoe toe ngon Droeneuh tanpa hijab, neubi umat lôn pih beulagèe nyoe cit toe ngon Droeneuh, ya Allah, tanpa hijab." Maka Allah Taala neupeugah teuk, maka neupeuwajéblah seumayang. Itulah seumayang jalan kita berhadapan dengan Allah. Teuma tanyoe hana takalon langsung. Sebenarnya kita ada watèe taseumayang, tanyoe dikeue Allah. Ataupun sebaliknya, Allah dikeue tanyoe. Nyan keuh maka geupeuwajéb seumayang nyoe sabab Nabi Muhammad geulakèe sapeue, geulakèe tanyoe beutoe ngon Allah. Seandainya geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, Tuhanku, neutuléh nan lôn, ya Allah, bak subhanalladzi asra nyan nan lôn neutuléh," geutuléh lé Allah. Jadi Nabi Muhammad nyoe hinoe phon ka teupeue Teungku, berbudi luhur, punya hati yang bersih, até cukup gleh Nabi Muhammad, hana sombong meubeuo. Hana geutuléh nan ka keuh hana. Nan hana meutuléh, ha keuh hana. Itanyoe kon nan hana tuléh, titel hana tuléh, muka-muka lagèe punggong manok kemarau. Nyan titel, sang-sang titel nyan lahé bak ma teuh kan, ka tameu-tameu. Tuwoe kheun SAG. Krot muka gara-gara SAG, padahai peue lah SAG nyan sarjana alam gaib. Hei, agama kon masalah gaib. Hei, nyoe ka meuceukat keu agama kon gaib. Maka alladzina yu'minuna bil ghaib. Ureueng meuiman nyan ureueng patéh pada gaib. Meunyoe geutanyoe agama teucok jurusan keu barang gaib. Peugah bak gob masalah iman na Tuhan, Tuhan gaib. Tapeugah na syurga dan nuraka, mita teupat dan syurga nyan, nyan ka gaib. Na azeub kubu ka gaib. Nyan ka meunyoe masalah agama. Nyan gaib, nyang keujeuet SAG, sarjana alam gaib. Gara-gara tuwoe kheun SPdI bak ujong, tuwoe kheun Sosi bak ujong, tuwoe kheun SH, sisa hidup. Dang-dang maté. Sidroe teungku haji ka lheueh geujak u haji, gara-gara tuwoe tuléh H bak undangan, hana geujak bak haji, bak undangan gob. Hana tuléh H. Itanyong lé ureueng, "Teungku Haji, hana neulangkah bak khauri?" Geuseuôt, "Hana keunong." Na, Teungku Haji, undangan lôn jok bak hajah baroe rumoh, kon lôn. Nyoe Teungku Haji droeneuh, kon lôn, nyoe lôn kon na ha. Nyan cit geucok pulpen geucue lé keu gob. Ha, bèk tuwoe ha. Peunteng that hai. Bak geupike-pike droe keu haji, ban tapareksa biet-biet, rupanya andu. Andu. Geutanyong lé ureueng, na hantu jak haji, dup. Aci lôn peugah haji leubeh udang dan peugah Isra Mi'raj. Bak nyoe trép piôh malam. Iya kan? Siap? Hana woe? Lôn woe. Aci nyoe panggilan haji nyoe. Dikala Nabi Allah Ibrahim neubangun Ka'bah, neupeurintah lé Allah geubangun Ka'bah lagi, karena Ka'bah nyan ka pernah sigoe Teungku Ilham ié raya neupinah lé Allah. Jameun that-that, masa Nabi Nuh lagi. Malah na masjid-masjid saboh geuangkat u langét Tuhan, Masjid Baitul Ma'mur. Meunyoe tapeugah ceurita nyang panyang. Nyang peureulèe peugah, Nabi Allah Ibrahim geupeurintah lé Allah di masa Nabi Ibrahim geuyue bangun keumbali Ka'bah. Watèe geubangun Ka'bah Teungku, dua aneuk Nabi Ismail. Nabi Ismail geucok unta Teungku, geuba unta keunan, geupeuduek unta-unta, geupeuéh ikeue Ka'bah. Maka dikeue Ka'bah nyan Teungku keunan nyang neueu babak gamba atawa jih meukolom meunan keunan, meulingka meunan. Nyang meulingka nyan. Hinan ureueng meusak-sak nyan seumayang. Meunyoe tatamong keunan Teungku, le tadong nyan le tadong ka hanjeuet rukuk. Peunoh ureueng inan, dang laju rukuk jih, dang laju meunyoe nyan tapreh hana gob pruet le tarukuk sigoe. Rupanya nyan bak meukolom nyan bak geupeuéh unta Nabi Ismail. Nyan keuh teumpat nyang geupeumulia lé Allah gara-gara éh unta Nabi Ismail. Meunyoe meunan Teungku tanyong ngon unta Nabi Ismail, mulia unta Nabi Ismail. Rupanya Nabi Allah Ibrahim geuék geudong, maka bak teumpat dong Nabi Ibrahim geuboh nan makam Ibrahim. Ureueng beranggapan makam Ibrahim itu adalah kubur Nabi Ibrahim, kon. Makam bahasa Arab tempat berdiri, sebab kamat kan berdiri kan. Ka kamat ka nyan watèe libang kamat. Makna kamat yue dong ureueng bak iduek lé. Jadi kama berdiri bahasa Arab, makam tempat berdiri. Jadi bak geudong Nabi Ibrahim nyan geususon Ka'bah, geupeuék aneuk batèe geususon, geususon. Watèe ka seuleusai ka lheueh mandum, geukheun lé Allah bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, geudong lom meunan." "Ya Allah, ka seuleusai." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata Ibrahim, hôi ubena manusia lam dunia." Meunyoe kamoe idéh hôi, inoe peue kheun tawök? Tawök manusia lam dunia mandum nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Cicin deungoe kalimat bahasa lôn. Nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Nan doa. Nyang ka udeb, nyang lagèe nyoe, nyoe ka udeb. Bèk lé na nyang maté, ya Allah, nyoe. Nyang ka udeb, yue hôi. Dan nyang gohlom udeb, nyang gohlom udeb nyan nyang merupakan, masih merupakan dalam rahim mak, atau sperma ayahnya, mantong manika. Jadi Allah ka geuteupeue deungon ka lahé singoh, geuyue hôi lé Allah. Ibrahim, hôi manusia mandum, yue jak keunoe, yue tawaf Ka'bah. Maka Ka'bah nyan pun hana pre-pre tawaf. Meusti geupiôh, karena watèe seumayang krup ipiôh. Nyan malaikat tawaf. Di Ka'bah nyan tidak pernah sunyi daripada makhluk Allah yang tawaf keliling Ka'bah. Watèe piôh manusia nunggu tawaf malaikat. Malah dikala manusia tawaf nyang buta nyan, malaikat rôh lam kawan nyan. Maka macam-macam nyoe trok keudeh nyang tateumeung na ureueng nyang geuhék gob ai meureupah-reupah Hajar Aswad, gobnyan pluek meuculok keudroe keudeh, mu ureueng tijik keudeh muba bak droe. Mungkin itulah pekerjaan-pekerjaan malaikat Allah nyang neupeurintah lé Allah. Rupanya geuyue hôi mandum manusia lam dunia. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, rugoe mantong lôn tawök, ya Allah, rugoe lôn hôi. Sabab awaknyan jiôh, ya Allah, hana mungken jideungoe di Banda Aceh. Banda Aceh ngon Ka'bah jiôh, ya Allah. Hana mungken jideungoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata hôi, tugas peudeungoe lôn." Maka Nabi Allah Ibrahim geudong meugeuhôi tanyoe mandum. Geuhôi. Dolah! Dolah, eh! Na nyang bang Dolah geuseuôt, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, na lôn, na lôn, na lôn." Maka ureueng nyan berulang-ulang jak haji. Tapi sabe leupah haji, nyang padum goe ka, 15 goe jak haji, 15 goe beutôi. Eunteuk Dolah baca. Eh, baca. Hék geuhôi. Tiga tu. Oh! Maka tiga leupah u Tanoh Suci. Dudoe geuhôi lom hana piah. Ramula. Safiah, Maimunah, Habsah, Hanifah. Mandum geuhôi, teunyata na nyang hana seuôt, memang lhèe klo. Hana geuseuôt. Maka ureueng nyan harta geucukôp le. Na toko Banda Aceh lhèe boh pintoe. Aneuk geuh luwa nanggroe, jak keucil jak tiek mandum jak jok aneuk. Teuh tajak u rumoh geutunyok, nyoe sinyak lôn, teungku nyang bak foto nyoe nyang rayeuk nyoe teungku sinyak lôn di Hollywood teungoh idéh meuawot. Geutunyok lom nyang saboh teuk teungku nyoe teungku di Jepang teungoh idéh. Silop-silop Jepang itu. Payah tanyong nyang di Australia nyang reuboh manok gang likot. Tatanyong nyang woe tanoh suci teuh geujaweueb gohlom panggilan Allah. Meunyoe ho laén panggilan pemerintah jadi. Ternyata dia hana geuseuôt. Rupanya watèe lheueh geuhôi-hôi Nabi Ibrahim teungku ka abéh mandum geutreun Nabi Ibrahim. Watèe geutreun Nabi Allah Ibrahim, Iblis ibeudôh idong bak sagoe Ka'bah. Sebab Iblih lam syeuruga pih na. Watèe peukaru Nabi Adam nyan. Peue bak sagoe Ka'bah. Ibeudôh Iblih idong bak sagoe Ka'bah. Jipihôi cit, ijaweueb cit manusia lam donya. Ikheun lé Iblih, "Eh, Rhoma Irama! Sini kita lari pagi. Julia Perez! Sini kita belah duren. Cita-citata. Sakitnya tuh di sini." Nyang guna tengok-tengok, ya. Seuôt mandum, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, beudôh jak lagèe nyan. Watèe trok keudéh tidak siap. Hana siap, nyang peurtama péng hana beutôi. Sipéng-péng gilheueh na aki gob. Mita gah sagai lagèe lôn peugah bunoe peureté beuna meutuléh ha sagai. Mita nama sagai. Meunyoe keu lawét nyoe pun mita sensasi. Pokok jih beuna haji geuh ka beureh. Beudôh jak ju keudéh, trok keudéh, ileumèe meulimong. Adak nyan trok keudéh ngon gob beungèh. Meupaké, na ureueng paké trok keudéh. Jangankan ngon gob, ngon peurumoh na nyang meucre di tanoh suci. Ban trok keudéh sisat lom. Ban geutreun moto geujak aju bro-bro na geu likot, ngon hana peureumeun geujak aju sidroe geupike reman, padahai gobnyan di Banda Aceh sisat pulang tanoh suci. Watèe sisat keudéh hana geutuho woe lé. Jalan hana geutuho, rupanya bahasa hanjeuet. Meureumpok awak Arab, teuingat kiban cara tatanyong bak awak Arab, jalan, kiban jitunyok jalan. Rupanya teuingat di ata lam seumayang teungku Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Sebab makna "Ihdinas siratal mustaqim", tunjukilah jalan yang lurus. Geucukéh awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutahe awak Arab, geucukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Sudah itu lewat Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Hana tuho jalan. Ureueng Aceh, na ureueng Aceh geujak u Arab, meulimong hanjeuet bahasa Arab. Hanjeuet bahasa Arab, meu'oh hanjeuet. Rupanya gobnyan teungku watèe trok u Arab keudéh ipeuéh bak hotel mewah. Sebab di Arab ni kan hana jambo kho keudéh. Hotel mewah-mewah di Arab. Artinya model-model meutingkat lagèe nyan, hana bubong deh. Artinya AC, AC di Arab, ubé-ubé raya pakai AC. AC di Arab, bum, that teuga. Sebab dia tu buang that. Artinya lam kamar tu ipasang lampu peunoh lagèe nyoe ipasang lampu. Rupanya sidroe ureueng Aceh lagèe nyan teungku han teungeut malam karena lampu. Sebab gobnyan model geuéh rumoh peureulèe lampu mandum. Rupanya bak hotel teungku kan model pakai kartu kan. Taculok bak pintoe, bak pintoe kan. Sat taculok kartu, udép lampu, udép AC. Rupanya ureueng Aceh nyoe hana geutu'oh ngon cara peumaté lampu bak teumpat laén. Karena lampu peungeuh that teungku geujak tarék kartu, crup tarék kartu. Watèe tarék kartu, maté lampu, maté AC. Meusu'um. Ka jiteubiet roh ureueng masuk, wah, mata tae-tae. Geubeudôh geucok kartu, geuculok lom, udép lom lampu, udép lom AC. Han teungeut cit nyan lampu. Maksud gobnyan keuneuk peulon lampu mantong, udép AC kiban cara. Rupanya ka dua malam han teungeut geuh. Lam han teungeut nyan geubeudôh geudong keu bak pintoe kama. Bak pintoe kama geupreh lewat awak Arab. Watèe lewat awak Arab geubrah, geubrah, geubrah jak awak Arab, karena awak Arab pakai bajèe jubah panyang, pakai jaridah, jak geubrah, geubrah, geuhôi awak Arab. Awak Arab, Arab. Oi, oi, oi. Oh, nyoe panitia geuneuk lakèe sumbangan untuk masjid. Nah, neuba tileng inoe, neutiek laju. Nyang ka bunoe ka lôn peugah, nanti man tutoe lôn peugah laju jak. Ai, lôn piké nyoe meunoe, U-turn tu. Nah, tu surat, teungku turun, dia polemik bawah ju. Bukai lé. Ani jak ju, ni jak ju. Lakèe sumbangan untuk masjid. Nyang siap-siap jeuet. Nyang hana ba péng, talo-talo takue jeuet. Nyang inong-inong, nyang ka tuha, nyang gadih-gadih bèk. Ma pakon nyang gadih takue hana tuha, hana gadih lawét nyoe, nyan talo patui lah pada kuhot. Meunyoe meuh jeuet, meunyoe meuh. Bukan, nanti jeuet. Nyan bèk jak tiek 2000 beutamong syeuruga lom, hana mungken. Jok péng 2000 beuh keu tamong syeuruga, hana mungken. 2000 tamong syeuruga, meulah hotel lah nyang tamong. Nyang jok 50 ribèe, nyang bak pintoe dong dia. Nyang teubiet lom. 500 ribèe tamong dalam dia. Buka jok. Ka, ka. Cit deungon lôn peugah ureueng Aceh nyoe geuhôi awak Arab. Awak Arab, oi, keunoe. Geukawot, keunoe. Ibeudôh awak Arab ijak. Ijak awak Arab nyan kon kareuna jiteupeue basa Aceh. Kareuna gobnyan geukawot. Oi, keunoe. Ibeudôh awak Arab ijak. Watèe ijak awak Arab, itanyong lé awak Arab. Ma. Jadi, ma bahasa Arab, apa bahasa Indonesia, peue bahasa Aceh. Karena bahasa Arab nyan ma, nyan beungèh geuh. Geukheun, "Oh, bèk mama dah." Geukheun bak awak Arab, "Nyoe kutumbok, kaya Umar." Padahai boh soh awak Arab ubé raya, nyoe tumbok kaya ngar biti belagu. Ka tahôi, awak Arab ka idong inan. Geukheun bak awak Arab, "Hai, lampu, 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 lampu ka peuleueng hai." Han deungoe woi. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Karena geutanyoe ateueh lampu, meu teuh. Meu teuh lampu. Lampu ka peuleueng. Dudoe tinggai, nyoe hana jiteupeue basa Aceh. Meukeuduk meukeuseumiké cit lampu basa Arab kiban takheun. Rupanya dudoe tinggai karena geujak-jak bak dakwah, teuingat geumakna nur. Nur kan cahaya. Teuingat di lampu kan na cahaya. Arti nur. Geukheun bak awak Arab, nur, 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 nur. Meutamah brat mumang awak Arab. Dudoe tinggai. Meunyoe nur lampu ka beutôi, peumaté kiban cara takheun. Rupanya watèe keuneuk jak haji, ureueng sampéng rumoh gobnyan na ureueng meuninggai. Na teungku pidato, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tikingai ya, "Innalillah," meuninggai, maté. Meunyoe meunan peumaté, "Innalillah." Geukheun bak Arab, "Nur, nur, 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 innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Keu cukup ilham pasal. Meu'èh ulèe karéng hai. Maka lôn peugah bunoe le that model nyan trok u Arab, sehingga hana geutu'oh cara tawaf, hana geutu'oh cara sa'i, malah trok u Arab latah. Nan tu'oh latah. Latah tanyoe eu gob. Di Arab lôn kalon ureueng tueng seumayang, ureueng tueng seumayang, awak Nigeria, awak-awak kulét itam nyan, ipeudeb kran, sab ipeudeb kran bunoe. Watèe ka trok watèe azan, itueng seumayang usah. Nyan, watèe ira jaroe. Ira jaroe, teungoh ira jaroe, nyan di miyueb nyan, di ata rah jaroe, iteunaki lah di. Iteungoh, iteungoh cok, icok rah muka tu. Saboh kran nam nyan. Padahai hanjeuet nyan, lam tanyoe hanjeuet, itu sudah mustakmal. Awak nyan itu mustakmal. Lôn pernah yö, ijak ju beulah, sab iminah ngon ni karena lhèe-lhèe tu tinggai beulah. Ipeuleumah jeuem bak lôn. The time, the time. Watèe, watèe beulah. Oh, han, mubuet ju kah. Tapi na ureueng Aceh beuna nyang peubuet. Awak Arab hana ipakèk tilkôm seumayang, gong ngon bajèe meunan. Awak nyoe lagèe nyan situ keudeh. Ureueng Aceh na nyang ka geuba tilkôm inoe, trok keudeh peusoe lam tas, keu awak nyan seumayang meunan, meunan seumayang. That le salah. That le salah. Masya Allah. Idéh nyang tadi peugah, aku ho. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, kah amalan kah, lôn amalan lôn. Ureueng Arab dukung na ijak dua ngon peurumoh, nyang meunoe Imam Mat Jaroe, lôn kadang ijak, nyang meunoe lam seugi ijak dua, Imam Mat Jaroe. Sab trok na iduek lam baca Quran. Watèe seumayang, ibeudôh seumayang laju. Imam Mat Jaroe meunoe. Aléh peue mazhab. Ka taruh lah awak nyan mazhab idéh na mazhab Malik. Mana ureueng Aceh bubu meunan? Nyan kon mazhab, cit paléh buet boh mazhab nyang keunan dia aja. Dan maka lôn peugah tu bunoe. Maka watèe kawoe dari haji sidéh keunoe trok keunoe teungku, tidak ada perubahan sama sekali. Na Teungku Haji watèe geuwoe di haji keunong siluweue-siluweue li. Bajèe-bajèe oblong, pakèk taloe taku, beh raya bak taku. Ada nyan ôk teugang cèt mirah lagèe manok Australia wai mata. Na ibu hajah, watèe geuwoe tanoh suci tidak ada perubahan. Mantong lagèe jameun malah parah kadang. Sôk siluweue lagi. Ibu hajah bajèe pas, bak igoe pakèk kawat lom. Ada nyan kacamata sebelah-belah lagèe kaca pion Honda. Ôk rebonding, meunan teugering-gering, masya Allah. Iluweue cukôp keutat gitu. Ukuran keutat, siluweue keutat lé, rapat punggong, rapat meunoe, geutoh geutot, hai teubiet. Entai geutrang geutot, geutot, hai teubiet, hai teubiet. Rapat lé. Ibu dah geutot, watèe lé rabah teubiet. Ah. Hajah. Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan nyoe baru. Maka lôn peugah bunoe na ureueng meutuléh ha, ha nyan gohlom teuntèe apai that. Ya, walaupun bak nan lôn na meutuléh ha cit. Kadang Teungku Harun. Tapi mudah-mudahan. Nyoe keuh nyang peureulèe lôn peugah. Di panggilan haji itu rupanya na panggilan Nabi Allah Ibrahim, na panggilan syaitan. Beudôh jak aju artis-artis nong beudôh cok péng lé beudôh jak aju. Di asai kana nyang beudôh woe lé jih. Akai lagèe teuh. Nyan panggilan Iblih. Jadi bèk neupike tanoh suci hana mungken lewat Iblih. Cit Iblih di lu. Ihôi di lu, ihôi di Iblih. Bukan lé. Nyang lôn peugah bunoe, subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Di Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hambanya. Geuba lé Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lé phon. Itu Isra namanya, u langèt Mi'raj. Tapi sigohlom beurangkat teungku, Allah neupeurintah dua droe malaikat. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril!" "Ada apa ya Allah?" "Mikail!" "Siap ya Allah." "Keunoe jak. Beudôh malam nyoe jak lam syeuruga. Peugöt peungumuman bak peunduduek syeuruga." Karena lam syeuruga nyan na peunduduek jih-jih. Na burak, na budiadari, dayang-dayang syeuruga. Peugöt peungumuman lam syeuruga, yue hias syeuruga beutari kheun Allah. Timbul pertanyaan, geutanyong lé ureueng, "Teungku, geuyue hias syeuruga beutari. Peue syeuruga hana tari, Teungku?" Tari. Karena keuneuk trok jamé istimewa, geuyue beuleubeh tari lé Allah. Satu contoh, rumoh tanyoe Teungku cit ban lheueh tapeugöt, ka lheueh cèt-cèt jotun Teungku kan. Ka lheueh cèt jotun cukôp lagak cèt Teungku, atau na nyang leubeh meuhai dari nyang ka cèt. Meunan tapeukawen aneuk teuh watèe intat linto, di dalam kama na tahias lom. Teuntèe tahias lom, ya. Keupeue? Karena tamu istimewa linto barô tu. Malam nyoe dakwah meusti bèk na hias-hias, bèk na tanyoe nunggu, bèk na bungong-bungong, peue hana jadi dakwah. Jadi, maka peue cit pakai lampu disko, lampu bla-bla-bla nyan? Keupeue pakai nyan? Karena jamé istimewa. Itu jawabannya. Meunyoe meunan Allah neupeurintah Jibril peugah bak peunduduek syeuruga, yue hias syeuruga beulagak. Setelah itu, cok pakaian nyang na lam syeuruga. Tacok dua boh keundi. Nak nyang keundi? Guci basa geutanyoe. Cok dua boh teumpat, nyang saboh pasoe iman, Islam, tauhid, makrifah, nyang saboh teuk jak cok iman Zamzam. Cok Muhammad, hamba lôn malam nyoe. Operasi Muhammad, plah dada jih, peugleh até Muhammad malam nyoe untuk meureumpok ngon lôn. Nabi Muhammad dalam udeb dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak geusigoe watèe Isra Mi'raj, sigoe dua goe geuplah dada. Keupeue geuplah dada? Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Sebab nyoe geuplah dada geupeugleh gaki nyan hana mungken. Até tanyoe jak bak bengkel Honda, ta-eu teungoh bongkar mesin, katanya, geupo pakon nyang bak geujaweub ban bocor. Nyang payah tacok nyan layan rah ban Honda tu tadi. Rupanya geuplah dada, geupeugleh até. Na ureuëng tanyong lom, "Teungku, meunyoe dua goe geupeugléh até Nabi Muhammad, peue Nabi Muhammad brok até?" Kon. Mapakon sidua goe payah peugléh? Menandakan até nyoe payah that gleh. Nabi Muhammad contoh ni. Berarti dum Nabi payah dua goe geuplah dada. Seandainya Allah geuutus malaikat keu tanyoe seumur udeb tanyoe, kon dua goe payah geuplah dada. Siuroe limong goe payah geuplah. Nyang dum brok até ni. Itanyoe lheueh seumayang dah teumeunak. Brok that até. Itanyoe brok até nyoe teungku kon di luwa seumayang, lam seumayang brok até. Ureuëng lam seumayang brok até. Kadang Allahu Akbar, geupiet mata, oh, bang geubleuet mata, geu-eu ju watée rukuk, Allah, mata teupunggong. Tinggai, geutak raya punggong. Nyan geuseumiké lé ureuëng likot, meunyoe pih nan punggong luwa kolor leumai padum. Lam seumayang geuteumeung pike keu luwa kolor tu. Nyan kalau watée rukuk, pula watée sujud. Allahu Akbar. Mata teutepak gob, teutepak aki gob, geutak dan cu teupak. Kok itam teupak. Hai cuba boh limeng. Nyan lam seumayang. Brok até, pula luwa seumayang. Nyang keujeuet Nabi Muhammad, yue gohlom cok seumayang, geupeugléh até. Nyang keujeuet hinoe ju muphom teungku. Nabi Muhammad geuyue cok pakaian syurga, geuyue cok imong zam-zam, geupeugléh até, geuyue peugléh até, geuyue pusok pakaian gleh. Berarti barô fungsi seumayang nyoe ban dua beugleh. Nyang peurtama beugleh dalam, nyang peurtama beugleh luwa, nyang keudua beugleh dalam. Gleh pakaian, gleh até. Tanyoe ban dua meuteumpat hana gleh. Bajée kuto até meukurék parék. Aci neueu nyoe nyang akan neupeugah malam nyoe. Keupeue Nabi geupeugleh até? Keuneuk meurumpok ngon Allah. Rupanya até nyoe modal tawoe bak Allah. Neupatéh bah até. Meunyoe hana patéh, neulôn buktikan nyoe até modal tawoe bak Allah. Watée tajak dari hinoe keudeh u timu, atau tajak u barat, setiap ada tikungan ngon titi rusak, asai na titi reuloh teungku, ituléh pamflet. Watée tuléh bak pamflet nyan, "Hati-hati, jembatan anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati." Keupeue tuléh hati-hati? Kamu pikiran kan? Nam pikiran droeneuh. Oh, pikiran lah. Nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé Honda ureuëng teubleuet. Na ureuëng buta mé moto? Na tom ureuëng buta geubalap-balap Honda? Hana, ureuëng teubleuet. Keupeue tuléh hati-hati? Sebenarnya gobnyan geujak geukalon ngon mata, tikungan ngon mata, geukalon titi ngon mata. Adak meudeh tulésan jih kon meunoe, mata, mata, bék neupet mata, titi reuloh, reuloh uruek keumah-keumah. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Kan boleh ditulis, ditulis nyan, "Rem, rem, bék tuwoe neuteugon rem, tikungan tajam," itu meunyoe hana ka keu lam kubu neudong. Tapi kenapa kalimatnya hati-hati? Pakai tuléh hati-hati, ci jaweueb. Nyan bak ureuëng tuléh nyan. Nyoe malam nyoe duek noe ramé nyoe. Keuho troh ureuëng. Aci neujaweueb sigoe, pakon ituléh hati-hati, soe nyang tuoh jawaban, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah dari saya. Tapi pajak ditanggung pemenang 4 juta. Keupeue tuléh hati-hati? Ternyata meunoe teungku. Ureuëng meunyoe brok até, titi reuloh han lewat. Igob ka beuh idong nyang brok até geukheun peue dang-dang, hu geugah bum langét. Aci nyoe lewat nyan kan ngon mata, maka hana tuléh mata-mata. Pakai tuléh hati-hati, lewat ngon até. Nyoe lôn buktikan. Nyoe jalan ka ikoh, teungku, ka ikoh ngon beko, ka ikoh, icok bak u titik darurat, icok bak u lhée bak, jiikat ipeuduek. Sam, lhée bak. Darat noe lhée bak, rak uneun lhée bak, rak wie lhée bak. Bak u. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, moto panyang ulée. Moto jih Avanza, Innova, Fortuner kan. Moto-moto panyang ulée, Chevrolet jih kan. Oh, cukup panyang ulée jih. Watée geuneuk peulewat tutu nyan teungku. Ban moto pat iduek. I barôh kan? I barôh, nyoe i barôh, nyoe kamoe i miyueb, i miyueb deh bah. Supir pat iduek. Lam moto kan? Supir teungku na deuh geukalon ban watée geuba moto. Na tom pernah neueu droeneuh meunoe supir watée geuneuk ba, geuneuk peulewat bak u nyang tutu darurat, geubuka pintoe, geu-eu deuh ban. Geukheun bak ban nyan bék tajak barang boh, rot, maté kèe-kèe lah. Hana kan? Supir watée geuék lam moto, sab, thum, geutôp pintoe moto. Ban iyueb. Ipat ban i barôh geuh nyan dalam. Ulée moto panyang, hana geuh teubat. Tapi pakon lewat ijak ateueh bak u nyan. Ternyata teungku até ikheun lé até lewat-lewat. Pandangan hati lebih tajam dari pandangan mata. Maka até nyoe luar biasa. Maka hati-hati dengan hati. Bèk mayang-mayang até. Até cukup jauh teungku di keumalon, mata han jikalon. Pandangan mata bila ka teutôp, ka padok, han deuh. Tapi até ka tôp, deuh jikalon. Contoh nyang paleng toe, ci kalon keudeh. Keudeh na, keudeh, keudeh, keudeh. Aci na Mesjid Raya Banda Aceh, deuh. Deuh, ha kan? Neudong, neudong. Han deuh kan? Han deuh meunyoe taeu ngon mata, tapi cuba pèt mata, ingat ngon até, sep, na ju. Mesjid Raya deuh mandum deuh. Agak beng-beng nyang tutong nyan deuh deuh. Uma nyoe habéh mandum, habéh mandum. Neuteupat mandum deuh. Até cukup jauh di keumalon. Mata teungku, jangankan nyang jauh éh nan teungku, nyang cukup toe kadang-kadang han deuh kalon lé mata. Aci na meunyoe até lalé. Meusi até nyoe hana fungsi teungku, asai susah até, mata nyoe hana yum. Satu contoh. Nyoe lagèe adenan payah beutôi, nyoe tapeugah contoh. Sidroe utôh teungku, utôh peugah rumoh. Utôh peugah rumoh watèe geuneuk koh kayèe ngat timang bapeuen nyan teungku pasti pakèk sipu. Ya, ka siku, ha. Geucok pensel. Nyan utôh sap, untuk geutarek ceue garéh jih sap ngat teupat. Nyoe cukup sering keujadian bak utôh, nyoe hana patéh tasapat bina utôh tadi nyoe. Cukup sering keujadian bak utôh. Sap lé geuceue geupeuteupat, nyoe geucok pensel, teungku pensel nyoe pluk geuculok bak punyueng. Bak punyueng geuculok pensel. Geubeudôh utôh geucok laju geukoh gru, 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 geukoh. Óh lheueh geukoh nyan geuduek geujieb ié, geupiôh hék dudoe teungku sampoe dudoe ka jula geuék lom kayèe sikrek teuk lom geukoh. Geucok lom siku teungku. Watèe geucok siku, meugeuseutôt pensel. Abéh ngon saboh nyan geuseutôt pensel geudhôt lam mi. Pinah, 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 pinah. Ah, keunoe bak abu sagoe. Gadoh, gadoh, gadoh. Dudoe hai pike geucok labang, geucok ngon labang, ngon labang geuceue ngon labang, ceue ngon labang. Dudoe hana mangat cit, geubeudôh geujak u keudè, geubloe pensel sikrek. Geukheun bak ureueng meukat, "Abi pensel sikrek." Itanyong lé ureueng meukat, "Keupeue pensel le that na rencana jak sikula lom?" "Kon pensel nyang kana hana kutu'oh, nyang bak punyueng alét nè." Aci neukalon éh na mata ngon punyueng tapi han deuh kalon. Ya kan? Neu lôn peugah contoh laén, geutôi lé ureueng, karena nyang bak binéh di kuah di kalon. Neu lôn peugah miyueb, miyueb nyang di kalon mata tapi han deuh, watèe até susah. Sidroe ureueng inong di Banda Aceh nyoe nan geuh Kak Mah. Geumeukawen u Sigli. Geumeukawen u Sigli. Watèe geumeukawen u Sigli teungku bak saboh uroe, itelepon lé adoe ureueng nyan. Telepon lé adoe ureueng nyan inoe dari Banda Aceh telepon. Ring, telepon. Geucok telepon. Poh 11 uroe. "Assalamualaikum." Geutôi lé Kak Mah, "Waalaikumsalam." "Soe nyan, dok kah ni ya?" "Nyoe, Kak." "Peue ni?" "Kak." "Pakon?" "Kak." "Pakon?" "Bapak." "Pakon bapak?" "Bapak, Kak, reubah bak mon beuklam." Nyoe ka susah aju deh. Dia tinggi ikut susah. "Pakon, pakon reubah geuh?" "Reubah. Jaroe siblah ngon gaki hana udeb lé. Hana meugerak lé." "Nyoe bapak pat?" "Bak rumoh sakét." "Rumoh sakét ka?" "Bak rumoh sakét Zakaria." Bak rumoh sakét Raya nyan peue? Oh, hai Zainal Abidin. Nyan sang Zakaria. Zainal Abidin nyan. Berarti Zakaria di nyan. Hai lôn nyoe baru tajak Banda Aceh, baru dong. Bak rumoh sakét Zainal Abidin, teuntèe Kak Mah ni kata, "Mak pat?" Tanyong pertanyaan. "Mak pat?" "Mak nyoe pat." "Ka jok HP bak mak." Geucok HP lé mak, peuleueh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban droeneuh, Mak?" "Lôn sehat, Mak. Kah kiban inan Sigli?" "Sehat." "Aneuk, bapak geusakét." "Peue sakét, Mak?" "Bapak geuiék darah, beuklam ipeuriksa lé dokto, na meureutôh darah." "Pakon tinggi darah?" Beutôi, beutôi. Ngon lôn jeuet lakèe kureueng, padum beureulah lôn. Hah? 60, rendah dah. 180. Ipeuriksa darah ureueng 180. Ka contoh nyan ka hana masalah, dah salah-salah bacut. Bak keu ayat Quran. 160 atau 180 darah lé beuklam. Geutanyong, "Peue ata na pajoh bapak ma?" "Hana pajoh sapeue pih, biasa nyang na boh iték masén geucok ngon kicap." Cukup aneh, boh iték masén, ka masén ngon kicap geucok. Geukheun lé mak, "Ma, kawoe nyak keunoe bapak keuh hana meu'oh sa, aku takot lé peue-peue teutôp batang bapak keuh hana kateumeung kalon." Meusi nyoe bahasa kiban até. Kan cukup susah, ya? Roh takheun, "Mak, bèk peugah meunan, Mak." Nyang keu kawoe laju aneuk. "Aja lôn woe ilèe, Mak, karena aneuk miet bak sikula mandum, galak iwoe, poh 2, poh 1 iwoe." Alèh nyan ayah aneuk miet ka geujak bak neuheun. Ka telepon, hana HP geuh, ka rhot lam ie malam baroe meusigoe nyan rhot. HP geuh ka heng, tapi gobnyan Tuhan bi hana heng. Eunteuk mak jeuet leuho lôn woe, iwoe aneuk miet. Ka keu gèt neuk beuh, ka gèt beuh, ka woe neuk beuh, gèt mak gèt. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meususah dah. Meususah, susah até teuingat keu ayah lôn, nyan sapeue geupeugèt, peue nyang peugèt napa di. Beudah jak magun ju teuingat keuneuk beurangkat woe, geucok geutagun teuk kuah masam keu. Nan tu'oh ka geuh, pakai boh limeng. Rupanya watèe geutagun kuah masam keueung nyoe contoh nyoe. Nyoe gayong ie bak jaroe, nyoe geuboh ie u dalam, geuboh kuah. Rupanya lheueh geuboh asam-asam bacut, geucok nyang panyang geuh nyan untuk teumok kuah nyan. Peue kheun lé Banda Aceh? Aweuek saban ngon gampông nyan, beutôi nyoe cangkôi. Kadang bahasa laén-laén, kadang nyoe cangkôi. Nyoe aneuk payah droe peugah lôn droe. Aci neueu keunoe lôn peugah. Nyoe fungsi até, nyoe fungsi até, nyoe keuh nyang akan tajelaskan. Nyoe modal woe bak Allah. Ya, geucok aweuek. Geucok woe lam beulangong. Nyoe gayong ie bak jaroe. Teungoh geucok woe nyoe geurasa. Kureueng sira biôk dan kureueng masam biôk. Kureueng boh limeng. Geucok aweuek karena gobnyan teungoh susah, lagèe tiek bah. Nyan teuk jeuet duek rapat nyoe bak ureueng inong nyoe taleueng peugah. Geucok aweuek lagèe tiek geusak, geucok sira geuboh. Geucok boh limeng geurah lom, neuku geuplah-plah boh limeng, geutiek boh limeng lom keunan. Karena ka ipo ie geucok ija geulap kompor. Sampoe-sampoe kompor. Droe tinggai hana kurasa lom, hana kuboh sira. Tinggai geuteuk ho. Geuteuk aweuek geulet nèk. Ya Allah, ganggu bak jaroe teukeudeh. Geuteuk keunoe, geuteuk keudeh, hai beukileh, geuneuk cok aweuek laén, neuku bak geubeuet jaroe, bup rot aweuek ilét nèk geunyong pat. Aneuk, na mata ngon geutik aneuk. Nyoe neueu mata, tapi ci neueu até teungku, kon cukup jauh dikalon. Sidroe ureueng teungku, ureueng gasien. Beda ngon ureueng kaya. Pat beda? Mandum beda. Ureueng kaya rumoh geuubé raya. Dalam rumoh nyang raya nyan geupetak-petak, geupeugöt kama, kama mantong ubé raya. Dalam kama nyan geupetak lom na kama saboh teuk, kamar kecil atau bahasa nyoe kamar mandi. Lam kama manoe nyan na WC, na kulah, na bak ie. Ureueng kaya teungku geuéh malam pakai AC. Tanyoe seu-uem geuh nyan leupie. Bak ulèe teumpat éh pakai dispenser. Peureulèe ie seu-uem tinggai keujeuet, peureulèe ie leupie tinggai keujeuet. Ahli nyan sakét niet, geubeudôh geutoh inan, geuék lom, geuéh teumpat éh. Berarti geuh nyan tinggai geupasoe yong ma u dalam, geupeuduek bu ju inan, pajoh lé bu, geujép lé ie, geuéh lé, geutoh lé. Hana payah. Jeuet toh ék lam kama. Tanyoe gasien jeuet tatoh ék lam kama. Jeuet payah pakai pampers. Atau meunoe nyoe, jalan alternatif laén, tamita plastik. Tamita plastik itam lam rayeuk, taduek aju dalam. Tapasoe bak punggong, brul tatoh, tabungkôh, tabuka jeundela, sampéng. Karena di sampéng na lampôh kosong. Keubeutulan bak tageulawa hana taeu malam, meusangkot cuma limeng. Teungoh curoe cukôp tarek, geubeudôh ureueng inong sampéng rumoh, geuapot boh limeng. Geukalon lam plastik, kuota meugantung, geucok geuramah-ramah. Geupike-pike adèe Kak Nah di Meureudu. Rupanya adèe Bang Him ureueng sampéng rumoh. Ureueng gasien nunggu. Ureueng gasien hana jiatô ék lam kama. Teuntèe WC ureueng gasien ilikot mo bak binéh blang. Meunan bak meuria bak binéh paya. Idéh WC. Watèe sakét ék, geusilak rok geuplueng. Nyang keujeuet sakét nyang jiplueng-plueng sakét ék. Maka sakét ék hana jipeugah rumoh sakét. Hana pernah taeu tuléh rumah sakit sakit ék. Sebab beda sakét ék ngon sakét laén. Sakét ék, makin brat sakét, makin teuga taplueng. Geusilak rok geuplueng, geuplueng. Watèe trok bak WC, watèe trok bak WC, siap, jadi posisi ureueng gasien, cina. Kan ada pun beukhem, drone di sini. Tapi nyoe ka kaya ka trok benda. Ha, cina, ya posisi ureueng gasien. Watèe keunoe trok ék, nyoe WC pageue plastik. Plastik itam ka beukah lom ka keunong droe. Blah rot noe ôn geuruthong, ôn pisang thon. Alèh nyan na ôn pineung lom geusawak situ-situ nyan. Rupanya deungoe watèe keunoe trok ék nyang geuduek. Hana geuduek langsong, geuduek lé siat. Geukalon wie, geukalon nyoe. Geukalon u likot. Geukalon u keue. Nyang aneh geukalon cukup jiôh, keudéh uneuen geukalon wie cukup jiôh. Di sampéng nyan meuruwa ubé daya éh minum. Ai meuthom yue ôn pineung nyan. Mata meuruwa blek, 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 yue deungoe. Siap geusilak rok geuduek ju. Watèe geuduek geutran ék. Rupanya watèe geutran ék, teukeujot meuruwa itu. Geurubang, geurubung, geurubang, geurubung lam paya, gobnyan pun teukeujot. Sama-sama teukeujot. Ingat nyang pat teukeujot, ya, geurubang, geurubung, geuplueng cit. Sira geuplueng berarti la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang aneh, la ilaha illallah, bak babah ék lam bunga. Sampai teungoh geuplueng nyan geukheun la ilaha illallah, raya that geumusu, geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, geudeungoe, "Pakon Kak Mah?" Geujaweueb lé Kak Mah, "Ni eu, ni eu. Bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Coba lihat kalimatnya, kutoh ék iteubiet meuruwa. Sebenarnya bahasa yang betul, bak lôn toh ék iteubiet meuruwa lam bak meuria. Tapi kayaknya meusambung, bak kutoh ék iteubiet meuruwa. Geutanyong lé Kak Mah, "Raya iteubiet Kak Ni?" Geusoe lé Kak Ni, "Ubé raya, ubé raya." Geubeudôh Kak Ni geuceurita bak Kak Nabon. "Hai Kak Nabon, Kak Mah bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Geutanyong lé Kak Nabon, "Raya iteubiet?" "Ubé raya." Geutanyong Kak Nabon, "Meuraya that ék lé bungong?" Karena bahasa. Bukan lé, cit deungoe. Hana deungoe lé, ya. Lagèe seungab that lagèe maté lempu tu. Ah, cit deungoe. Ah. Ureueng gasien deungoe lé geumanoe hinan WC-WC, hinan mon-mon bak binéh paya. Ka lheueh geumanoe, watèe geumanoe, rupanya na jaréng. Jaréng pukat, ya. Jaréng pukat brôk, eh. Nyan ka ureueng gasien phon, leubeh-leubeh phon ureueng jaoe laôt nyang geucok geuboh sabon geubuet droe. Jinoe ka meukat bak minimarket, eh. Bak supermarket peubloe nyang saboh nyoe binoe lé 15 ribèe lé 10. 10 ribèe nyang saboh plastik nyang binoe phon nyang trok boh sabon. Nyan meunyoe tabloe bak supermarket, meunyoe tajak u lam pulo tabloe 30 ribèe, jeuet pageue lampu. Geugeureupoh manok lampu pageue. 30 ribèe peubloe. Ilôn uroe nyan ibi pri lé awak nyan. Buah ilôn bi teubiet nikah ayôn ikot moh, oh nicok ju teungku. Saboh moto buka, saboh moto kri. Saboh ilôn bukui lé that. Bukan lé, nyoe gasien, teucok jaringan teungku, nyang boh sabon, teuma data pageue geureupoh manok, geuboh sabon, geucok geubuet droe, ya, ureueng inong geubuet. Watèe geuuet-uet bak takue, meukeumat jaréng nyan bak taloe takue. Watèe geutarek-tarek, ie geuputôh, geuplôh lah taloe takue likot, geuplôh, geuplôh bak jaréng, sab geusuet, kareuna ie geumeusangkot lom, geucok geupeuduek lah bak palang mon, bak bajèe kutang. Meunan nyoe gasien suet bajèe kutang lah bak palang mon. Geupeuduek ju inan taloe takue nyan supaya bèk timbang bèk tuwoe. Rupanya lheueh geuseumeurah dumpeue geumanoe-manoe dumpeue, rupanya tuwoe geubeudôh geuwoe ju. Geuwoe ju. Ka seupôt, ka mugreb, iazan di meuseujid. حي على الصلاة. حي على الصلاة. Bèk lé tulông ka 130 malam, baik. Ka meusti meunoe ureueng bang meusti, meusti ka lagèe nyan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang ka ibeudôh bulèe tu kan? Hana beudôh. Kadang meubulèe dan tu beudôh. Rupanya watèe azan, "Hayya 'alas shalah." Ureueng inong bunoe tu ka keutinggai keu. Bah kuat tui seumayang. Na geupuwoe ie lam tima, ureueng gasien. Puwoe ie lam tima geutui seumayang. Lheueh geutui seumayang, geudong bak kaca, jak pakèk teulkong, teungoh pasoe-pasoe teulkong, geu-eu bak kaca, bak ceureumen, rupanya ka hana taloe takue. Eh, ya Allah, dan puwoe taloe takue. La ilaha illallah, ka teuma. Geuseutôt lam rumoh cukôp hék geuseutôt. Sampai keu lé aneuk, "Hai mak, nyak seumayang laju, ka bunoe, ka peue lé neuseutôt?" "Peue seumayang, taloe takue gata, mak." Nyak seumayang keudeh mak, hai, taloe takue nyan jeulamé bak ayah, meunyoe gadôh nyan cécéh teuh ayah. Nyak seumayang keudeh mak, hai, abéh watèe deuh neuseutôt lom, hai, itu kira keudeh seumayang. Watèe keudeh seumayang, Allahu Akbar, alé nè keu bak palang mon, bak meja tukang. Aci ni mata di kalon tadi. Di kalon di mata. Tapi hati cukup jauh ho likot mo. Meunyoe meunan pandangan hati lebih tajam dari pandangan mata. Maka tanyoe uroe nyoe ho nyang tajak ituléh bak titi, hati, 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 hati. Di mana pun ada titi rusak, mandum ituléh, hati, hati. Teukeudi abéh titi lam donya nyoe, pluek maté nyoe. Di akhirat na titi peue hana? Titi nyang terakhir geuboh nan titi Siratal Mustafa. Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Di akhirat na titi terakhir bernama titi Siratal Mustaqim. Di sana ada sebuah tulisan, hideh pih na tulisan nangku, meunoe tulisan jih, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Yauma la yanfa'u malun, uroe nyoe hana manfaat harta, wala banun, dan tidak ada manfaat anakmu. Aneuk hana yum, harta hana yum, illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Nyan keunyang até woe bak Allah. Keunyang até woe bak Allah. Ureueng nyang seulamat bak titi Siratal Mustaqim nyang gèt até. Maka Nabi geuplah dada lé, geupeugleh até lé. Lam até nyoe teungku na peunyakét, cukup le peunyakét lam até. Geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat habéh-habésan teungku peunyakét tuboh. Padahai peunyakét tuboh bisa peuamphon desya geutanyoe deungon syarat tanyoe saba. Kaya, geutanyoe uroe nyoe sampai han sép meuubat Banda Aceh, jak u Medan, han sép u Medan, peugöt paspor u Malaya tajak. Untuk meuubat ginjal, untuk meuubat kanker, stroke, liver, macam tu. Kan nyan sagai nyang tameuubat. Nyan tameuabéh teungku. Padahai peunyakét nyan mandum geupeugöt lé Allah, walau abéh harta meunyoe saba nyoe, teutap geupeuamphon desya. Nabi geupeunyakét. Nabi Ayub cukup brat sakét. Nabi Muhammad sampai keuneuk abéh umu mantong sakét. Geupeusakét lé Allah. Sakét teungku jalan nak teuingat keu Allah. Keuneuk contoh lôn peugah. Nak teuingat keu Allah. Watèe ureueng sakét meunyoe memang gobnyan na dasar teungku, teuingat keu Allah. La ilaha illallah. Allah. Allah. La ilaha illallah. Allah. Teuingat keu Allah. Aneuk teuingat ureueng sini. Allah, aduh, ma, la ilaha illallah, ma, teuingat keu ma. Untông na keulimat, ente sakét teuingat keu lôn, teuingat, na teuingat. Rupanya sakét nak teuingat keu Allah. Tanyoe meunyoe geubi sinang sabe Tuhan teungku, maka tanyoe hana teuingat keu Allah. Keuneuk contoh ureueng ék moto mantong. Meunyoe moto mewah, moto baru, moto-moto gèt. Na tom lagèe nyan? Lakèe ék moto gob tu. Meunyoe moto baru, CRV, Fortuner kan, Alphard, moto-moto mewah meusti kan, Hummer ataupun peue lagèe nyoe kan macam kan. Moto-moto gèt nyan. Nyan moto nyan teungku karena jigèt teungku dalam AC leupie bèe wangi, lheueh nyan teungku harum bèe kan. Musik cukup gèt dalam, peulom fruity cukup lagak teungku. Ipeumusu lam tung tak dang tung tak dang tung tak dang dang dang. Nyan boh meusabah lhèe boh bak kaca pion meusomat. Boh sabah keudroe supir, jaroe bak boh anggur keudéh. Boh sabah meuteumé that. Di ureueng po moto, boh jaroe keudéh bak boh limong, boh sabah ma api-api keudroe. Mandum ureueng meuasie-asie ulèe dalam tung tak tung tak tung. Hana tahu kheun Allah, pajan baru kheun Allah. Dari lam ruang. Geureumbung, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu ada ikut. Bèk tajam-tajam that. Bunoe 120, hana teupeugah tajam. Nyoe lagèe nyoe tanyoe ramé, zona lam até teuingat Allah, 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 ya Allah, Allah. Hana tu. Mandum hana. Pajan baru teuingat, yok-yok donya Tuhan. Maka buat gempa Tuhan. Nyoe ka meuhayun, malam nyoe sigoe meuhayun. Nyoe mandum bak boh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe teuga lom, mandum meuratéb la ilaha illallah. Nyang hantom meuratéb, beurakon meuratéb. Tsunami, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami. Cina geudai plueng, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe meunan sakét, ngak teuingat keu Allah. Susah, ngak teuingat keu Allah. Meunyoe meunan bèk ya keu susah. Bèk ya keu susah. Asai ka susah, beuseunang. Susah that uroe nyoe. Uma, pakon lôn susah that? Uma, alhamdulillah. Supaya teuingat keu Allah. Nyan kan cukup aneh di ureueng Islam. Susah seunang. Rupanya watèe seunang itulah susah. Entah ka seunang beususah. Pakon lôn seunang that-that lé hantom susah-susah. Rupanya hana teuingat lé keu. Geutanyoe tabalek deungon bèk saban ngon gob, bèk saban ngon kon ureueng Islam. Geutanyoe watèe susah sayang Tuhan lé. Teuingat keu Allah. Keucuali na cit nyang model batan, watèe sakét, kon geumeuratéb, geuteumeunak, na cit. Meunan sakét bak pu, sakét paléh, keu sabé-sabé bak kèe jah bak gob, hana jipeu, hana jiho jah, ya. Nyang meunurot biasa. Meunurot biasa geutanyoe. Ladôm na ureueng bak babah Allah, Allah, Allah. Nyan barangkapeue ya Allah, meusipak na batèe beujak tung, la ilaha illallah. Uma, la ilaha illallah, iteubiet darah. Ya, ingat keu Allah. Tapi na model dutung sipak batèe lampu puskesmas. Kubuat lam puskesmas. Rumah sakit je langsung. Maka geutanyoe nyang tameuubat sakét tuboh, tapi na peunyakét nyang ihu geutanyoe lam nuraka, na tameuubat. Peue ata sakét teungku, sakét lam até, peutajai peunyakét até teungku. Tapi ada ulama-ulama tasawuf geusimpulkan peunyakét até na 10 macam. Sehingga geukheun maksiet batin. Jadi, tanyoe na taat, taat lahé, na taat, taat batin, na maksiet, maksiet lahé, na maksiet, maksiet batin. Nyoe maksiet batin nyoe nyang cukup brat, cukup le bak ureueng nyang hana teupeue. Tapi ulama geusimpulkan na 10 peukara, nyoe nyang hana mungken tapeugah mandum pi malam nyoe, sebab inti nyoe Isra Mi'raj. Tapi antara laén, peunyakét lam até nyoe, nyoe le that peunyakét nyang seumacam satu paket. Nan jauh macam satu paket. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, ujub teuma ria teukabô disinan nyang le ureueng binasa. Ujub teuma ria teukabô. Nyang ketiga ni. Nyang peunyakét satu paket. Asai ka na ujub, na ria. Ria nyan lam até jih. Ujub, merasa diri hebat, ria, merasa bangga dia, lôn keuh paleng hebat lam gampông nyoe. Lam até jih. Kon ngon tapeubuet. Sidroe ureueng geusok bajèe jah, jih punya kalau mita ria kan. Kau bajèe jah dua lapéh geusok, nyang tapikir, hebat bajèe jah dua lapéh. Kadang-kadang tujoh apa. Kadang mita ria, ban tajaweueb pakai ngon, tak ureueng sok bajèe tiba-tiba, peue ria mandum kan tujoh. Kadang cinta bak ureueng sok bajèe teubai ria, kadang geutanyoe nyang lipéh bajèe pi ria. Galom teuntèe bak ureueng nyang sôk keureubeuen raya ria, kadang geutanyoe nyang teuhah ulèe pi ria. Ria lam até. Sidroe aneuk muda ibloe honda igah-gah jalan, wong, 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 wong. Galom teuntèe jih ria. Ria bak ibadat. Kadang Allahu Akbar. Ulah watèe tarukuk, roh taeu u likot mandum, ya. Meunyoe lôn imum cit ramé ureueng. Tapi mun kana u likot. Nyang keu ria, merasa diri hebat. Nyang bak kana ria nyoe ujub, maka na teukabô ujub, teukabô. Nyoe peunyakét. Teukabô nyan dubna nyoe, nyoe contoh nyang paleng ubit lôn peugah teukabô. Sidroe ureueng jeuet geuhafai Quran 30 juz. Jeuet geuhafai, ban 30 juz jeuet geuhafai. Tapi watèe taundang gobnyan untuk baca Quran, Quran na inoe nyoe, tapeuduek keu Quran. Rupanya hana geu Quran nyan. Geupet mata-mata Quran hana geubuka, nyoe nyan teukabô. Walau beutôi geubaca. Sebab jih pahala baca Quran jih, pahala jih nyoe meunoe. Phon ban tamat. Ngon ban tamat Quran mantong ka na pahala nyoe. Singoh nyoe di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Kata dia kata Yasin, "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Troh saboh masa geugunci babah nyoe lé Allah, "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," ék saksi kaki. Jadi tuboh nyoe di akhirat mandum ék saksi. Watée geutanyong lé Allah, enteuk bak maséng-maséng tuboh geutanyoe. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, lam donya kah kusangkot bak si pulan, ho kajak kah? Ho kaba jaroe?" Iseuôt lé jaroe nyoe, nyoe jaroe nyoe peugah haba di akhirat, "Ya Allah, detik sekian, jeuem sekian, lôn mat Quran, ya Allah." Kajak jaroe. Geutanyong bak mata, "Hai mata, lam donya ho kapakée?" Geutanyong bak ureuëng nyan, "Mata ho kapakée?" Jaweueb lé mata, "Ya Allah, detik sekian, jeuem sekian, lôn kalon Quran." Kajak mata. Geutanyong bak babah, "Ho kaba babah?" Jaweueb babah, "Lôn beuet Quran." Jadi mandum lah, jadi meunyoe tamat, mandum na pahala. Nyan ban hikmah Quran. Sidroe ureuëng beutôi Quran dibaca nyan. Nyan teukabô, teukabô keucil geuh nyan. Nyan meunyoe beutôi baca, meunyoe salah, cit desya geuh Quran hana geuh. Meusti beutôi baca. Bismillahirrahmanirrahim. Geusambong laju beutôi, nyan teukabô. Meunyoe salah, ramah. Keunan salah, ulôn nyoe hantom tabaca Quran, sigoe-goe Quran tatôb lom. Keunan ureuëng hantom baca Quran, mulai manyak, meusigoe rajin baca Yasin, sudah baca-baca lé, ka lheueh meukawen. Atai nyoe, atai ka lheueh meukawen, nyoe mak tapiké hana wajéb lé baca Quran. Hana payah lé beuet Yasin, leubeh-leubeh singoh meulawi nyoe, payah tadeungoe baca Yasin. Cit nyoe, seumiké dalam peugah nyoe, nyoe sibok nyoe. Nyoe sibok ngon Facebook, sibok ngon HP, malam sibok ngon laptop, di seumayang Maghrib sibok ngon tujoh manusia harimau. Nyang bak jih tujoh manusia harimau tamah ureuëng nonton sidroe lapan mandum. Ka jula teuk kana filem India saboh. Abéh filem India deungon gurong-gurong. Pajan baca Yasin, singoh beungoh pulang tanyoe peugawée, ban beungoh ka tajak lom bak kantô. Jadi hana meuteumé lé baca Yasin. Pajan barô baca, rupanya ka tujoh boh aneuk miet meuninggai syedara. Watée geujak bak syedara meuninggai, geuduek di sampéng manyét, geuduek geu-eu manyét, meugeumoe watée geutak lagi. Geutunyok teumanyét, ka lheueh kupeugah bak kah, cit batat ngon maté. Cit na peunyakét lambong, ureuëng bèk pajoh beupeunah, beupeunah ipajoh. Geuseuôt lé ureuëng sampéng, "Shh, bèk meupép-pép." Beuklam balik keu pulsa geuh 5.000. Buka. Seungab, saba. Nabi meuninggai pun lom tanyoe saba, baca Yasin, Yasin, ngak pui mai. Peucok di Yasin keunoe. Peucok di Yasin. Tujoh boh aneuk miet nyan keu barô Yasin. Sira geuklik ju baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin baca. Yasin. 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 Mantong adik tu Yasin. Dudoe geutôb. Nah, geutôb Yasin geukeubah lé Yasin. Hana geu nyang sombong nyan. Padahai meubaca jih. Baca Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Man dikeujak keu amin lah Yasin. Keumpat nyambung. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina. Lagèe ureueng dang imum, karena ureueng dang imum, na nyang pernah geudang imum, ayat paneuk jih panyang. Ayat paneuk jih panyang. Allahu Akbar. Abéh Fatihah baca tu, "Wal 'asri, innal insana lafi khusrin, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin, alaysallahu bi'aghfil." Kita makmum. Ayat paneuk kan panyang. Alah, kubuat kena itu. Nah, nyang aneh, doa lam seumayang. Nyang keudua, Allahu Akbar. Allahu Akbar, rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi. Rayeuk keudéh tu. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultani. Beutôi lé ureueng Quran. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, nyan keuh Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Doa di seumayang. Lam seumayang, meuramah. Nyang keujeuet mandum buet payah beubiasa. Beubiasa. Meunyoe tanyoe ka biasa tabaca Yasin teungku, tapet mata-mata, maté lampu teungku, beutôi tabaca. Tapi meunyoe hana, ya, apa bunoe? Yasin bak jaroe, hana iblih. Bukan lé nyan lôn peugah, até bunoe nyoe cerita até nyan jikabô. Lam até tanyoe teungku na peunyakét nyang satu paket cit, peunyakét iri. Peunyakét iri teungku nyoe peunyakét satu paket. Nyan tu'oh lé satu paket. Lagèe tanyoe bloe lontong. Ban tajak takheun boh lontong saboh, na payah kheun boh kuah jeulaih. Ban takheun lontong, kuah ngon toco iboh ju jih. Paléng-paléng nyang taboh boh manok bah. Ha, kan? Meunyoe meunan ban takheun iri teungku na dengki, ban na dengki na khianat. Peunyakét iri nyoe biasa peunyakét seprofesi dan teman dekat. Nyoe peunyakét iri. Seprofesi dan teman dekat. Meunyoe ureueng toe rumoh teungku nyang lam rumoh, nyan iri gobnyan ureueng rot uneuen rumoh gobnyan atau rot wie. Meunyoe ka rot keue, ka keu rot likot, berarti nyang toe-toe. Sebab hana mungken ureueng di Banda Aceh iri keu ureueng Langsa, nyan hana mungken. Maka teman dekat. Alèh nyan seprofesi, umumnya seprofesi. Ureueng cantik iri sabe-sabe cantik. Sebab hana mungken ureueng cantik iri keu ureueng brôk, hana mungken. Ureueng meukat sabe-sabe meukat, dan meukat nyang seprofesi. Ureueng meukat méuh iri geuh keu ureueng meukat méuh. Hana mungken ureueng meukat méuh iri geuh keu ureueng meukat bodri. Maka lôn peugah seprofesi. Meunyoe meunan peujabat, sabe-sabe peujabat iri. Teungku, sabe-sabe teungku. Teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah. Nyang keulieng. Beutôi bukan dakwah. Nyoe peunyakét nyoe. Nyoe peunyakét nyoe. Ureueng jak u blang, sabe-sabe jak u blang nyang toe. Ureueng toe rumoh, nyoe ureueng toe rumoh ka iri. Nyan ureueng meunyoe ka keunong peunyakét iri, biasa maté, maté tiglong masa até, maté teupeudok keu lé kamoe. Maté tidong juga maté, maté han maté tu gopo-gopo. Ingat nyan sebab meunoe peunyakét iri, kubang geu ureueng sampoe rumoh tetangga sebelah, iwoe moto Chevrolet, iwoe parabola ngon TV ngon kulkas. Nyan ingat nyan meunyoe keunong peunyakét iri, tinggai sampoe brôk, tinggai sampoe brôk bak lé geutiek peunyampôh geumeusom likot bak u yak lum gob. Geuhôi aneuk geuh keuneuk ajak. Isok lé aneuk pata mak, bèk ayah tak kamoe cakap u pata ipo. Ikheun lé aneuk nyan TV ngon kulkas na. Geukheun lé mak, "Ada TV ngon kulkas." Rupanya ata Nabi peugah neuku meubacut han mubalek. Meunyoe ureueng gèt até gèt muka. Ureueng gèt até gèt muka. Meunyoe ureueng gèt até keumanö keumanö teungku piôh. Neupiôh bak lôn teungku meutuah, teungku meunyoe ka toe teungku piôh teungku ya. Inoe teungku, teungku, ma teungku meutuah that teungku neupiôh-piôh bak lôn ya. Até gèt muka gèt. Piôh teungku mangkam ka gèt. Itu meunyoe brôk até brôk muka. Nyan kulkas, padahai tulisan keubangat K U L K A S, kulkas. Tapi gaya hanya kheun, "Ika TV ngon kulkas." Lidah-lidah tu, padahai kulkas ada pun lidah. Brôk até. Geukheun lom, nyan peupéng paih that. Ka geupeugah gob hana paih péng. Igob meunyoe hana paih péng, ibi TV ngon kulkas. Tanda péng paih iba, ibi bandua peue ibi. Na 3 minggu rupanya tetangga sampéng nyan ka geubloe lemari ngon teumpat éh. Nyan ka peunan. Lam rumoh tu. Geubeudôh tetangga nyan rupanya teungku ka 3 minggu lé geubloe nyan, geubeudôh geujak u Medan geujak bloe moto saboh. Watèe geuwoe keunoe teungku ngon moto barô nyan geukheun lé peurumoh geuh, "Kakak sampéng ka lam rumoh sakét, tajak hai teupot nyan buya." Geubeudôh ureueng sampéng rumoh nyan geubloe boh limo, teungku boh jeruk nyan, geubloe boh apel geujak ju di bak rumoh sakét. "Assalamualaikum." Beutôi lé ureueng sakét nyan. "Waalaikumsalam." Nyoe pat boh limo kadang jeuet neupajoh. "Makasih." Peue sakét nyoe? "Jantong." Ureueng iri cit jantongan. Geukheun lam peujeuet, hana kajak-jak, bak lôn sakét. Geutôi lé ureueng nyoe, ka 3 minggu di Medan. Peubuet keu Medan, lôn jak bloe moto saboh jih na adek, ka keuh lôn cok moto ideh murah bacut nyan Avanza Veloz nyan. Ban geudeungoe nyan lé ureueng nyan, Teungku, meurintat-rintat. Geudeungoe gob bloe moto, meulinggai. Meunyoe ipot moto, hancô. Nyan peunyakét iri. Nyoe keuh peunyakét nyang hana gadôh-gadôh. Peunyakét ujub, ria, teukabô, iri, khianat, dengki. Maka ureueng ban ka keunong nyan mandum, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab." Jadi ipajoh keubaikan lé dengki nyan, dengki rupanya ipajoh keubaikan lé. Meusti keubaikan lé Teungku na 500 thon ka. Tapi meunan tadengki keu gob, meunan iri keu gob, habéh bak 500 thon dalam watèe nyang cukup singkat. Geupeugah Nabi, "Kama ta'kulun narul hatab," lagèe kayèe tho ipajoh lé apui. Peue meukayèe tho, Bank Aceh barô tadi ak tiga pun jiuroe abéh. Geupeugöt hana leubeh 8 buleuen baru jibak peugöt bangon. Peugöt meubuleuen tapi pajoh lé apui na meubuleuen. Siteungoh jeuem abéh. Itulah keubaikan ngon nyoe, kui pajoh lé hasad dengki iri. Nyoe keuh nyoe. Hana nyan na peunyakét lam até geutanyoe lam buku peunyakét tamak. Na tom deungoe peunyakét tamak? Peunyakét tamak nyoe Teungku tulésan hana göt, kon peunyakét, tulésan hana göt. Aci neueu bahasa Arab tulésan tamak keunoe ta, mim, ain. Tamak. Tulésan ta na tom neueu bak alif ba. Ta hana sita. Ijih meunyoe ta bak ujong ta, takheun ta nyan dua boh titik jih, alif, ba, ta. Nyoe ta. Jadi ta nyan meunoe tulésan bak alif ba, ci neueu neupeurati bak alif ba, tulésan alif ta meunoe, alif idong meunoe, nyan peuet jih raya ukeue meunoe meubu'up basa ureueng Aceh. Ka ya? Meunyoe meunan tanda ureueng tamak raya peuet. Tanda ureueng tamak raya pruet, tapi kon mandum ureueng raya pruet tamak nyan. Bèk asai ka meurumpok ureueng raya pruet, ka tamak nyan. Roh tawoe rumoh mak aneuk miet ka 9 buleuen, tapi nyoe watèe mak aneuk miet gata tamak. Geutôi lé mak aneuk miet, adak tamak lôn pih droeneuh tamon. Meunyoe meunan ta pruet raya. Nyang keudua mim, tamak mim. Mim nyan ruhueng teungoh, bolong teungoh. Nyang meunan tanda ureueng tamak pruet raya ruhueng teungoh. Artinya hana sép-sép raya pruet, ruhueng raya. Nyang keulhèe ain. Jadi ain, watèe tadeungoe lam alif ba tulésan ain, babah ain teuhah nyoe. Meutangah keunan u langèt meunoe teuhah babah, nyan pruet jih meugulong. Meunyoe meunan tanda ureueng tamak, babah teuhah, raya pruet, ruhueng teungoh. Artinya sidroe ureueng nyang han sép-sép bak mita raseuki, ureueng nyan geuboh nan tamak. Sehingga uroe nyoe Teungku talét raseuki tinggai ibadat, padahai meunyoe talét ibadat, raseuki ilét. Nyan beuneupatéh lé lôn peugah. Meunyoe tanyoe talét ibadat, raseuki ilét. Tapi uroe nyoe kareuna talét raseuki, maka tinggai ibadat. Cukup le ureueng gara-gara mandum ureueng. Aci neueu watèe mugreb, ureueng sibok ngon honda, sibok ngon moto. Meunyoe tatanyong bak ureueng nyan mandum, pakon sibok? Jawaban tentu satu saja. Hana leubeh. Meujuta manusia sibok watèe mugreb, balap peunoh moto. Nyan sipeue sagai nyoe? Tatanyong pata lé seutôt, pruet hana troe lom. Jawaban kon hana troe sagai. Jawaban mita raseuki, lé péng, lé nyoe urusan, urusan hana pernah selesai. Hantom selesai urusan lam dunia. Buet hantom pernah lheueh. Nyan pruet hantom pernah troe. Nyan hana selesai-selesai. Sabe-sabe lagèe sampai kiamat lagèe. Meunyoe mantong talét urusan, taselesaikan urusan, taselesai, buet-buet hana nilai, urusan hana selesai-selesai. Tapi cita ibadat Teungku, raseuki setiap tanyoe. Tanyoe ureueng talét raseuki, ibadat Teungku tinggai ibadat. Allah geupeureunoe tanyoe, "Idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." Apabila kamu telah selesai salat, fantashiru fil ard. Berhamburlah kamu di muka bumiku, wabtaghu min fadlillah. Carilah karuniaku. Artinya, lheueh seumayang beudôh jak mita raseuki. Tanyoe kon bak mita raseuki tinggai seumayang. Nyoe peunyakét tamak. Geutanyoe ipeungeut lé nyoe meureueng. Gara-gara bak jak sikula tinggai beuet. Padahai jak sikula nyan gohlom teuntèe teungku, ngon sikula nyan seunang. Aci neuduek neupeuriksa malam nyoe, abéh lôn woe neudata ubé na ureueng nyang na di Beurawé nyoe, neudata mandum teungku, ci neueu. Soe-soe nyang kaya, neupeuriksa data rumoh, peue nyang kaya nyan mandum jak sikula. Kon. Sebab kaya nyan kon ngon wak jak sikula teungku. I gampông lôn ubé raya ipeugah rumoh. Hana jak sikula teungku. Sabu-sabu meukat. Ngon meukat sabu-sabu kaya. Meunyoe meunan kaya kon ngon jak sikula. Dum ureueng jak sikula tapi jeuet ka agen moto uroe nyoe bak terminal. Dum ureueng nyang ka S2 hana buet uroe nyoe payah jak paneuen. Tapi dum uroe nyoe pawang-pawang jak u laôt, ureueng po bot ubé raya rumoh. Meunyoe meunan kon jak sikula, keupeue cit jak lé sikula nyoe? Lôn teungku lôn malam nyoe, nyoe lôn malam nyoe, lôn cukôp pede ulôn. Lôn meusi tanyong lé gob, teungku droeneuh na ijazah SMA teungku, meu SMP hana, SD hana ijazah. Meu SD hana ijazah, ijazah SD hana meutuho. Hana meu SD hana. Mana menyesal droeneuh teungku bangga. Bangga hana sikula. Sebab hana sikula dong SD kujak sikula, SD kujak sikula, ngon SD nyan ka lheueh lôn rawon ban saboh Aceh lôn jak ba agama. Nyan SD nyan tiep malam, meunyoe hana patéh neujak nyoe, lôn peuleumah bak kalender, bak moto lôn, malam mak meugang piôh dakwah, nyan mulai mulod lôn mulai. Ban saboh Aceh lôn jak. Hai ukuran hai jak lé. Ngon SD nyan ka trok lôn u kota Medan, ban saboh nyan lôn jak dakwah. Bak Aceh Sepakat di Medan. Ngon SD nyan ka trok lôn u Jakarta lôn jak dakwah, di Pondok Gede, di Depok, di Tangerang, di Cikupa, di Leuwiliang Bogor, di Bekasi, di Klender, di Bekasi, di Tanjung Priok, ka lôn jak u Jakarta nyan. Hai jak lé, pakat ngon jak lé. Watèe macet di Jakarta, 2 jeuem teudong moto hana meungon. 2 jeuem teudong bak jalan. Nyoe tapi ni lah kuah lah kaca kuah bèk tu. Telepon lewat jam ijak lam kuah hai kujak. Meunyoe duek nan macet hai kujak. Sebab Jakarta beuo ujeuen banjir laju. Kok hek didik. Artinya watèe nyang peureulèe tatempuh 2 jeuem, payah takeubah watèe 6 jeuem. Nyang keu macet di jalan. Kecuali uroe Minggu na mangat bacut di Jakarta. Sebab uroe Minggu ureueng hana kegiatan, tapi piôh ureueng, pre di gula, pre kanto-kanto nyan keu barô na lenggang di Jakarta. Nyan, ka lôn jak ngon SD nyan trok Jakarta. Ngon SD nyan ka lôn jak dakwah u Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur pernah lôn dakwah. Lôn éh di Pantai Dalam di Kuala Lumpur bak rumoh Haji Sayuti. Ngon SD nyan bak Allah bi, ngon SD nyan ka lheueh trok lôn u Batam. Ngon SD nyan baroesa jihôi lôn u Denmark. Teungku Yusri Putéh jak. Lôn han teumeunjak sibuk that jadwal pat. Nyoe ka ipeugah lom Teungku nyoe ka lheueh peue droe, lôn nyoe ka ijak Teungku Mulyadi. Di ho keudeh, Sweden. Hai lôn jak, lôn jak, oh, that nyoe pat nyang toe, Banda Aceh karang belakang pun. Ulôn keudeh. Ngon SD nyan meusaboh nyan ka lheueh kujak. Dan Allah ka neubi baroesa, 2000 baroesa, 2014 baroesa, lôn ka leupah u Tanoh Suci ngon SD nyan. Tinggai di lôn barô SD kujak sikula, dum nan kuteumeung jak, meunyoe kujak SMP jameun, u langét jipok. Dan uroe nyoe peue nyang geubi lé Allah keu ureueng laén geubi keu lôn. Hana beutôi. Nyang meunan kon geujak sikula seunang. Kon beungéh lôn keu ureueng jak sikula, tapi bèk sampai tinggai beuet ngon wali sikula. Nyang meunan jak beuet jih beutôi. Meusti neupiléh antara dua, meusti neuneuk seumayang. Hana payah istikharah deh. Meusti na sidroe aneuk muda neubri cok pilihan. Lôn peue kujak sikula, peue kujak beuet, peue kujak sikula, peue jak beuet. Hana payah istikharah. Toh jak beuet, tinggai sikula. Lôn peureulèe keuneuk anggota dewan Teungku, dum ureueng beuet baroesa lewat mandum jeuet keu anggota dewan. Di langgar gabuk PA nyan, mandum ureueng beuet jeuet keu anggota dewan. Ubena pendakwah baroesa mandum, ilôn alah UTB, dan mandum lôn lewat. Nyan, ubena pendakwah, Teungku Yunus, tukang dakwah di Cut, jeuet keu anggota dewan. Teungku Nasruddin Jeunieb, sampai geutreun hai dua lé anggota dewan. Ya, anggota dewan. Teungku Mustafa Tangsi, anggota dewan. Cukup ramé Teungku-teungku lewat dulu anggota dewan. Ada payah kau jak sikula. Nyang jak sikula berapa tu? Malah meunyoe untuk jeuet anggota dewan nyan hana meucéh jak sikula. Teungku tapeugah-peugah lawak mantong lewat. Laju ma lewat. Cukup bangai ureueng Aceh. Peulawak ipeuduek keuneuk kaki ngam lawak. Baik beutôi meunoe, inoe i Aceh na umpang breueh, i Aceh sang na umpang péng panéng. Baroesa bak internet, ipulang bak internet, Haji Uma mendukung bahwa untuk bangun bioskop di Aceh, ma Haji Uma paling. Sakét até bah. I ureueng Aceh, teungku-teungku di Aceh ka geukab igoe bèk na lé bioskop di Aceh. Ija nyan jeuet dukung. Ya, piléh lom keu, piléh lom. Laén na lom. Ukeue sang si Joni be. Atau si Mando dua boh pilihan. Alasan media dakwah. Ngon bioskop dakwah. Dum noe dakwah hai patéh ureueng ngon bioskop hai patéh. Biar peugah lé Juma, biar Juma cit buka bioskop, meusyariat Islam, ureueng agam, ureueng agam mandum, ureueng inong, inong mandum ka buka bioskop. Ipatéh, ipatéh. Ibu. Bak rumoh ikula ipatéh, bak bioskop ipatéh dulu. Hana mungken, hana mungken. Ya, Aceh beumeunan. Ilôn cukup sakét até. Malah na sidroe ureueng inong inoe Banda Aceh, mana beutôi. Pernah bak koran, lagèe nyan cit, sidroe mahasiswi. Dia mendukung untuk bangun bioskop di Aceh. Aneh, Pak, ya, aneh, aneh, jangan lupa, meunan ku geudang. Ucap bak mai kon paling. Nyoe dum Aceh ka hanco keuneuk peugöt bioskop. Dum kai meuzina teungku. Ureueng nyoe peunyakét AIDS kubah le di Aceh. Pelacuran di Aceh luar biasa lonte cukup le teungku. Mahasiswi-mahasiswi Aceh uroe nyoe kumat buet keutat sai ka hana perawan lé. Ka keuneuk peugöt bioskop ma belom. Muka ai geulanteue di mula-mula. Kuhai tapeudong Aceh, taneuk peudong syariat beugöt, ka trok lé haram jadah nyan beuyak lukung ngon mak pih. Meunan Juma meunan lam mon berarti. Na lom anggota dewan laén model nyan. Nanggroe Aceh, nanggroe ulama, kan meuseujid peulagak tudong pesantren syariat Islam. Am deh nyan tadukung. Asai keuneuk peugah agama ka na ureueng mantap. Asai keuneuk peugah beutapusok beurok mandum bèk sok siluweue ka na ureueng peugah. Itu kan hak asasi manusia. Uroe jih keunan aneuk pang sigoe, keunan model aneuk pang icok idrop iteundra. Aneuk pang icukôp na cit ureueng bantu. Itu kan hak asasi mereka. Kenapa negara-negara lain kan dibiarkan mereka? Ye, nyan aneuk pang. Leupah aneuk pang nyan tacok, nyan, pung, dah putôh. Nyoe tu nyoe ya cit, ka trok ureueng pungo tu nyang model Honda raya, balap Honda, jak ramé-ramé. Nyan watèe jak ramé, puhul lampu nyan jalan ata jih. Pageue peurok. Peurok. Ikan dia kujak lah, dia benar. Kau jalan maju dah. Apa sakét até? Barô gob ubena sang-sang nyan jalan. Nyoe kana model barô lom nyoe. Model Honda payang-payang. Bunoe lôn kalon sare saboh ka ancô lé peue deungon itu. Sultan meulengek di muka. Ikat lungkai keubeue lom. Ban Honda brok duminang kaca keuluwa, nampak taplè minyeuk meusigoe ureueng bak Honda. Peue nyan? Cukôp kuda-kuda hi, nyan seumayang that. Wék keunoe wék keudéh, supaya na ureueng Aceh nyang ikot lagèe nyan lom. Ya, keuneuk kata. Pat ibadat hana tapike, nyang teungoh pike uroe nyoe ekonomi beugöt, ya Aceh meunyoe ibadat hana göt, hana göt ekonomi. Iji huköm agama beubeurlaku ngat göt ekonomi. Kon ngon paih ekonomi göt agama göt, meunyoe göt agama göt ekonomi. Meusti di Aceh nyoe beurlaku huköm syariat Islam singoh göt ekonomi di Aceh. Hana patéh. Tapeugah bak syariat Islam beurlaku huköm ceumeucue koh jaroe. Beubèk na lé ureueng asai ceumeucue koh jaroe. Nyan singoh teungku investor asèng ijak itanamkan saham teungku cukôp mudah. Ijak ibuka, ijak barang geubang-geubong mana kacau. Tanyoe-tanyoe mangat udép. Tabloe Honda, saboh Honda barô teungku rumoh seumpét, tapeuduek nyoe bak jalan nyan. Tapeuduek bak jalan, tapeuduek buku hak milék, STNK, kunci-kunci tapeuduek, tatuléh nan, "Kalau berani, coba curi." Ieu lé pencuri, ieu tona, ieu di jaroe, han keumah. Meuhayeu jaroe ngon Honda. Ikalon ikanto camat, na meuhai droe nyang ka puntông jaroe. Ikanto peuti peuet nyang ka hana jaroe, tikang ka hai kok. Wah, ceumeucue. Hana lé ureueng ceumeucue. Berzina, ureueng-ureueng meuzina rajam. Meuzina rajam, jih na dua macam, na zina, na geurajam, na geujilid, na nyang geupoh ngon awé 100 goe lagèe aneuk Saidina Umar. Na ureueng geujilid, Geujilid, na ureueng geurajam, nyang geujilid geupoh ngawé geurajam, geutanong sikhan badan, geutanong bak simpang, geucok batèe, tamon batèe roh, beukeuneuk sampai mati. Meusi nyan beurlaku di Aceh, singoh teupeu göt ureueng hana nitong sinan. Jangankan taneuk perkosa gob, iyue perkosa droe hana. Iduek aneuk inong bak babah pintoe, ngilu kolor rihina gambang peunoh. Apa? Ipat dalam maté dik deungon hirong. Beurlaku huköm jakeuet, ureueng mandum boh jakeuet. Kon hanya ureueng jak u blang, tapi ureueng-ureueng kaya mandum boh jakeuet. Singoh seunang ureueng Aceh nyoe hana lé pancuri. Pakon ureueng nyoe imeukat sabu-sabu lé muda lam gampông, ku hana jiteupeue pajoh. Imeukat sabu-sabu Honda barô cukôp hawa ikalon, ineuk bloe hana peue. Jalan satu-satunya imeukat sabu-sabu, dua boh pilihan, meunyoe kon maté kaya, ijak ju buet. Ureueng nyoe duek imuprang ijeuet ku, imuprang ibloe beudé jak muprang maté cit ujong. Tapi dalam teuntèe sinang imeukat sabu-sabu ju. Nyang ka lheueh jak muprang beurasa sampoe nyoe hai dalam teungoh. Nyan rela maté ureueng nyan, icok beudé imuprang ureueng nyan. Lheueh jigoh beudé-beudé sampoe nyoe hai dalam teungoh. Mantong rukok ikai bangon, imeukat ju sabu-sabu. Dua boh cit pilihan, meunyoe kon maté kaya, imuprang ureueng nyan maté kaya. Imeukat sabu-sabu teungku meunyoe hana maté kaya. 2 buleuen imeukat ibloe moto barô. 2 buleuen meukat juga di rumoh ubit raya. Lheueh rumoh, lheueh moto barô, pluek idrop cit, tinggai kan dalam rumoh. Huköm mudah dicapai. Ipreh bak pemerintah, mati mama lagi, mati bak pemerintah lagi. Nyan cit tuku seumiké juga salah. Kiban nyang peugah salah, nyan peugah dukun sabu-sabu sangat merajalela, dia bagaimana kita antisipasi yang. Aci ureueng beuseunang. Syariat Islam beubeurlaku. Ahli nyan lam nanggroe tapeugét kanun, kanun agama. Bèk kanun nanggroe mantong, kanun agama. Lagèe Brunei Darussalam, ku ipeugét kanun di Brunei Darussalam. Kanun Brunei Darussalam, yang pertama, masyarakat harus bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Mazhab yang berlaku di Brunei Darussalam, mazhab Syafi'i. Ahli nyan, mazhab Syafi'i itu juga kanun nanggroe. Nah, kanun nanggroe. Jadi, nanggroe Brunei Darussalam berkanun dengan kanun mazhab Syafi'i. Hana gabuk. Ipeugét peraturan, bila na mazhab yang lain di Brunei Darussalam tidak dibenarkan bermazhab lain. Andai kata na ureueng bermazhab lain, geuneuk ibadat, silakan. Mesti na mazhab Malik, Hanafi, Hambali, silakan droeneuh ibadat nyan, hana masalah. Nyang bèk menyebarluaskan, bèk seumeubeuet. Nyang jeuet seumeubeuet, itulah mazhab Syafi'i. Mesti nanggroe tanyoe meunan tapeugah, hana gabuk. Bila melanggar dengan mazhab itu, itu aparat pemerintah yang turun tangan. Treun aparat, truang brum idrop di aparat. Di masyarakat semua. Itanyoe Aceh hana mazhab nyan, maka meulahé cit paléh peuet mazhab dum. Kana Gafatar, kana Abraham, hana kaduek-duek di Aceh. Pemerintah hana terjun tangan. Yang terjun ke lapangan, rakyat. Ibeudôh masyarakat, hingga akhirnya hai suke nyan karena kealiran sesat, ibeudôh icok minyeuk, jitot, itot rumoh, liter rumoh, icok ureueng. Baru terjun pemerintah, ya, drop, dia berarti siapa yang salah? Macam mana kiamat kena orang yang peraturan? Singoh ukeue lagèe nyoe. Di masyarakat hana yue lé. Tapi coba pemerintah nyang beuseumiké lé pemerintah. Nyoe urusan pemerintah. Asai na mazhab laén nyang lam nanggroe Aceh nyoe, ru terjun tangan, polisi terjun tangan. Tapi hana terjadi. Hana berusaha masa ni. Nah, bèk tapeugah hana manusia, ini memang pemerintah yang terjun tangan. Jadi rakyat itu orang. Paling dia tapeugah laporan tangan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Pak. Di gampông nyoe na pengajian, Pak, nyang tersembunyi bacut bak rumoh nyan, Pak. Aneuk tu kan, saya kata pun ureueng keunan sidroe, sidroe, sidroe tamong. Ah, gèt, gèt. Saya mungkin hidup dulu. Hana terjadi, hana teuk rumoh, hana poh ureueng lam kueh, cok sidang. Ya, hana buet. Meunan cit kanun gampông uroe nyoe, tapeugah kanun. Meusti piep sabu-sabu lam gampông. Ngat bèk, ngat gadôh sabu-sabu nyan na cara. Huköm mudah nyoe teutem mandum. Tapeugah di peraturan tuléh rata keudè ka jipèk. Soe nyang piep sabu-sabu meunyoe maté jih seumanoe sagai tanom hana jak samadiah. Meusidroe hana soe jak. Soe nyang jak mantong, soe nyang jak bak rumoh nyan, ureueng nyan duek imum ngon keuchik, kamoe keuchik ngon imum piôh. Keuchik bak keuchik ngon. Soe keuchik, kèe tu that hèk bak keuchik raya nunggu. Nyan, kita nyoe. Bèk pike nyan. Bèk pike nyan treun keuchik-keuchik, mandum perangkat desa tatreun di lapée. Atau meunoe jeuet peugah, soe mantong nyang piep sabu-sabu, kamoe han meutuwah lé sebagai rakyat kamoe. Keuchik hana KTP, cabot pulang. Jih hana KTP. Dan hana sapeue hubungan ngon keluarga jih. Meunan peugah peraturan. Cit meunan. Nyang silawan jih peugah nyan. Hai jeuet piep lé sabu-sabu. Tapi hana jeuet peugah, entah peugah tu, ini yang ada peugah apa? Umar buta na hek, tak boleh hek, tak boleh. Peugah boleh, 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 ini mungkin mikir dah. Gadoh peugah hana peubuet. Ci peugah. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh tapuwoe lam basa cerita bunoe, Nabi geutanyoe geupeugét até mandum nunggu sifeuet tamak hana, sehingga Nabi geutanyoe hana geulet that donya. Ya, neukalon. Padahai meunyoe geulakée bak Allah Taala donya-donya nyoe sitat Nabi bahasa geutanyoe. Meunyoe geulakée bak Allah Taala gunong geupeugah keumeuh lé Allah sitat di likot Nabi, tapi Nabi hana peureulée nyan. Maka lheueh geupeugét até mandum, geupasoe iman Islam tauhid makrifah, syah geutôb dada Nabi. Watée geutôb dada Nabi lé malaikat Jibril dan Mikail, geupeusôklah pakaian syuru. Meunyoe meunan untuk meurumpok ngon Allah, beugét pakaian. Beulagak pakaian nyang meurumpok ngon Allah. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak geutanyoe ureuëng cantik. Beulagak deh. Itanyoe uroe nyoe teungku leubeh siap meurumpok ngon manusia ketimbang meurumpok ngon Allah. Aci neueu neupeugah nyoe siap geutanyoe meurumpok ngon manusia ngon Allah. Sidroe peugawée bank, teungku awak keureuja bak bank, na neueu beungoh iseuek. Sidroe ureuëng inong beungoh geusôk bajée jah, lagak geuh nyang geujak bak bank. Bajée-bajée jah keunong rok, meunyoe keunong siluweue-siluweue lagak, keudeh geuboh budak, geuboh gincu kan, sab geudong bak bank, ban trok tanyoe geuh kan. "Silakan, Pak, silakan bantu, Pak. Silakan duduk, Pak." Nyang bak jak theng, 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 theng. Nyan cukôp lagak-lagak ureuëng bak bank. Nyang agam ganteng-ganteng, sebab peureulée meurumpok ngon manusia. Cukôp lagak. Sidroe peugawée kantô camat beungoh teungku siap ngon bajée peugawée geujak u kantô pakon, meunyoe geujak sôk bajée oblong, bajée bulat takue geupeucat lé camat. Untuk ya keu Pak Camat pakai bajée jah. Di Pak Camat karena beungoh tugaih gobnyan geujak u kantô cukôp lagak pakaian Pak Camat, pakon ya geupeucat lé bupati. Di bupati cukôp gét bisôk pakaian geujak u kantô, kantô bupati, pakon ya geupeucat lé gubernur. Di gubernur geusôk pakaian, pakaian dinas droe geuh cukôp lagak, hantom geusôk bajée oblong ngon dua li teungku geujak u kantô gubernur. Cukôp gét pakaian karena ya geuh keu menteri. Di menteri cukôp gét isôk pakaian teungku geujak u kantô karena ya keu presiden Jokowi. Di Jokowi cukôp gét isôk bajée geujak u kantô presiden teungku karena ya keu Jokowi. Rupanya teuya keu manusia cukôp lagak geutanyoe. Sidroe linto teungku ipreh dara barô cukôp gron. Dara barô cukôp lagak isôk pakaian bak ipreh linto. Tapi tanyoe tajak meurumpok ngon Allah, adakah secantik itu? U mugreb teungku na song tasôk bajée jah tajak u meuseujid. Beulagak bajée tajak u meuseujid. Tameurumpok ngon Allah. Tapi ternyata kon uroe Jumaat geujak u meuseujid, helm 350 ribée, 380, na péng geubloe helm, tupi 25 ribée hana tupi bak ulée. Ureuëng agam. Nyang model sôk tupi pèt trok keunan puta keu keudeh. Seumayang. Bajée, bajée oblong. Sôk bajée, bajée oblong, likot na tulisan lom. Peue that jai na model lagée koran bajée. Ukuran nyoe teugadôh dan baca nyan, abéh Fatihah lalu abéh dibaca nyan. Na nyang saboh model bajée bangunan geusôk geujak seumayang. Bak rueng nyan na gamba grek, grek tulak-tulak batang. Tuléh na, "Pakailah grek Arko, tinggal sorong." Bak sagoe beuladeh na nyang tuléh, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Bak sagoe beuladeh teungku ngon bajée partai geujak u meuseujid, bajée PDI, bajée Golkar, bajée PA, aléh lheueh keutubah na rencana kampanye lé. Hana siap meurumpok ngon Allah. Dak meudeh beulagak tanyoe meurumpok ngon Allah. Itanyoe tajak u meuseujid neupeugah khusus zinatakum indal masjid, ambillah hiasan kamu dikala kamu ke masjid. Watée jak u meuseujid sôk hiasan beutôi. Sidroe ureuëng agam tajak u meuseujid beulagak pakai jeuem-jeuem hai, nyoe na incin, sôk incin-incin. Beulagak tajak u meuseujid, sôk bajée jah. Meusti bajée na 10 boh di rumoh lamari, cok bajée 10 boh atô. Kalon dong, kalon peurati 10 boh nyoe teuh nyang paleng lagak. Cok nyang paleng lagak, nyang paleng meuhai, sôk jak u meuseujid. Aci neueu lôn boh cuntoh, nyang lôn boh cuntoh Allah Taala meunoe neukheun. Neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu pandai bersyukur, akan Aku tambah kedua. Makna syukur teungku tapeuleumah bak Allah, peue nyang geubri lé Allah. Satu contoh nyang paleng toe, sidroe ureueng inong malam nyoe di Beurawe. Ureueng inong nyan geumeukaôi cukup treb, ka pernah geudeungoe-deungoe lôn dakwah melalui HP. Geudeungoe sabe bak HP, malam geupeuduek bak punyueng geudeungoe, tinggai geupajan keumeureumpok ngon Teungku Wahid nyang tiga. Rupanya geudeungoe teuk na dakwah lôn sinoe. Bunoe Teungku, bunoe geubeudôh ureueng inong nyan geujak bloe ija krông siôn. Geubloe ija krông siôn Teungku nyang meuhai bacut, geukalon nyoe motif nyoe, nyoe lagak geusui Teungku, geupasoe lam kadu. Nyoe contoh, daleh pih hana ureueng peubuet, hana ilham, roh hana lom. Ya kan? Geupasoe ija krông lam kadu, rupanya watèe lheueh dakwah lôn, jak meureumpok ngon lôn, geukheun, "Teungku, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na nazar bacut ngon droeneuh Teungku, nyoe pat seudeukah lôn keu droeneuh Teungku. Teungku meudoa keu lôn Teungku, beuseulamat iman watèe maté lôn. Dan beuseulamat aneuk-aneuk lôn Teungku bak titi siratal mustaqim. Teungku meudoa keu aneuk lôn beusaleh, aneuk lôn, lôn beugöt, Teungku beusaleh lôn." Lôn seuôt, "Insya Allah, nyoe pat seudeukah lôn Teungku." Rupanya lôn cok ija krông nyan, geuh ka lheueh geu-eu watèe geubloe. Lôn cok ija krông nyan lôn buka lam moto, ban lôn eu ija krông. Masya Allah, göt that akai ureueng inong nyan. Keubeutulan ukeue nyoe Muharram. Nyoe contoh, ukeue Muharram geuundang lôn keunoe gampông nyoe. Lôn sôk di ija krông ata geubi lé ureueng inong nyan. Watèe lôn dong keunoe sampéng Teungku lôn jak, keubeutulan ureueng inong nyan na inan lam kawan nyan. Geu-eu keunoe ateueh lôn. Geukalon di ija krông nyan kiban bangga nyan bah. Teuntèe geukheun lé ureueng inong, "Ih, Teungku ija krông lôn le." Ternyata, watèe tapeuleumah bak ureueng nyang bi nyan, bangga ureueng nyan. Allah demikian. Oh, lheueh geubi keudroe tapeuleumah u rumoh Allah tajak, bangga Allah Taala. Nyan kheun Allah. Meunyoe ka syukur, ka preh beuh utama. Nyang geulantoe teupeugah bak Allah, "Ya Allah, péng nyang neubi baroe, ya Allah, lôn bloe bajèe nyoe, ya Allah. Nyoe bajèe barô, ya Allah." Ya, ya. Oh, kheun Allah, preh beuh kubi lom. Silop, beusilop meuhai tajak u meuseujid. Gadôh Teungku. Nyan bèk tapeugah nyang ilèe, kalau bèk peugah lôn. Beumeuhai mandum tathô, mandum beusilop meuhai. Aneuk reunyeun peuet ngon aneuk reunyeun meuseujid beumato silop meuhai. Di watèe Poco Lolo aneuk reunyeun peurtama. Reunyeun keudua Mirado. Reunyeun keulhèe Neckermann. Reunyeun keupeuet Carvil. Ban taeu na ureueng sôk silop Swallow, tacok takoh dua langkong brôk. Maka peue tiak boh silop Swallow gob Teungku, nyoe keuh nyang bahaya. Gara-gara Swallow keuh gadôh Mirado. Silop Swallow 12 ribèe, Mirado 200 leubeh ayue. Teugoe ka geusôk Mirado itém lé peurumoh. "Eh, ka laén ka silop?" Beutôi meutuka. Aci neuku pike, "Eh, meutuka Mirado ngon Swallow." Iji rukok biasa meutuka nyang saban, neuku rukok Samsu Black, kali tapluek, meutuka ngon Samsu biasa. Wajar Samsu ngon Samsu. Nyang aneh Samsu Black ngon rukok Olipah meutuka. Swallow, meunyoe Mirado meutuka ngon Poco Lolo. Wah, oke lah. Ya, Pak, Swallow ngon Mirado ngon Swallow meutuka, nyan Swallow nyan nyang aneh, uneun ban dua awi lé tu. Nyang keujeuet tapeugah peraturan, hanjeuet kok Swallow jak u meuseujid, beusilop meuhai jak u meuseujid. Nyan hana jak beusilop meuhai. Ban tameuratéb geuseumayang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ingat, "Icok Neckermann lôn, icok Neckermann lôn, kucok Poco Lolo jih, la ilaha illallah." Geutanyoe meukarat-karat teubiet meuseujid, ka yo keu gadôh silop kan. Meunan, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum," bru teubiet nyan, teubiet phon, ya cok silop gob. Gadôh lé silop gob. Nyang gura akai tanyoe ban gadôh silop tanyoe ban tateubiet nyan pap nè. Gadôh silop. Jak seumayang model jak cu silop gob. Pancuri. Cit ié hana gèt. Teuthèt bak mai keuh na. Nyang teungoh geuwèt-wèt gadôh silop. Macam dudoe geukheun. Ah, dah kacok silop, kacok silop. Ya. Ya, bunoe peugah tukang, iya, leupah, ya, leupah, leupah. Nang gura geuteubiet ureueng ukeue, geuteubiet seuratik lagèe nyan lom, meucucu teusilap mandum. Jadi nyang teubiet terakhir that Teungku Imum nyang teubiet nyang hana teusilap. Hana teubiet meucu, kata kau hana teusilap, meucu mat. Maka geutanyoe tameureumpok ngon Allah beugèt. Inilah hikmah daripada Isra Mi'raj. Yang pertama geupeugléh dada Nabi, yang kedua geupeugléh pakaian. Itulah syarat meureumpok ngon Allah. Barulah sembahyang nyang geutueng lé Allah. Tanyoe lagèe nyan. Jadi meunyoe na rencana keuneuk seumayang beugöt. Aneuk miet muda, uroe nyoe item seumayang, ijaga seumayang nyang item. Aci neueu hana siap seumayang. Ipakèk bajèe-bajèe oblong, sileweuli. Nyan meunyoe bak lôn deng beusaboh tan that seumayang. Nyang sôk sileweuli pakèk bajèe oblong, bajèe bulat takuai. Bajèe-bajèe pasai, meusaboh tan that seumayang. Meunyoe hana patéh keunoe nyoe ék, lôn eu lôn praktek lôn. Si ék keunoe sidroe lôn ukur peuleumah nyoe ada lôn. Ijih bajèe ureueng tuha jameun ku peugah bajèe, ci neueu keunoe. Nyoe kon peuleumah bajèe barô bajèe tuha. Nyoe asli bajèe tuha, that ka bajèe nyoe, nyoe barô untuk. Pendakwah nyang hana niki nyang keu lôn, lôn sakana dua bajèe. Ha, nyoe bajèe jameun, apa nyang? Pha apa nyang? Dari depan batas pha apa nyang? Meunyoe dari likot, lakèe meu'ah kon dapeuleumah rueng. Ya. Ujong bajèe dari likot tutôp boh punggong. Dari belakang tertutup telur pantat. Dan bicara mana tu? Hai boh, boh pantat, Mas. Mesti boh manok pun tu Indonesia. Telur, berarti pantat, punggong, pantat, berarti telur pantat, betul. Aci neueu, ha? Ujong bajèe rah likot, tutôp boh punggong. Rupanya hikmah jih meunoe. Peugah bajèe jameun panyang, watèe ka rukuk, ha. Ada Allah, watèe peugah Allah meunoe, nyoe geutiek meutarek jih. Iék bajèe. Nyan. Ka iék bajèe, nyoe rak likot iék cit. Ileue, sileue geutanyoe deungoe nyan. Watèe ka teupat, itreun jih. Hana mungken ileue iék. Watèe sujud, Allahu Akbar sujud. Nyoe bajèe tanyoe itreun ju peudeh keudeh. Watèe ka sujud. Sileue tanyoe kareuna boh punggong tanyoe meunoe teungku keunong teuôt, jimeutarek u likot ijak. Ileue meutarek u likot, bajèe jak ukeue, neudang rot ateueh, ruhueng punggong u langèt. Nyan ka ureueng seumayang, ureueng peukiek punggong u langèt, nyan. Nyan meunyoe nyang teumbon-teumbon rab karé nyan. Meunyoe nyang keujeuet sibak sisok ileue kan ada tuot. Nyang keujeuet hana siap seumayang. Hana siap. Meunyoe deuh siluweue kolor, kana watèe sujud, nyoe deuh siluweue kolor, nyan bateue seumayang. Pakon? Sabab meunoe cit, aurat ureueng agam, aurat ureueng agam di ateueh pusat. Di pusat nyoe nyang, nah, pusat. Berarti payah tatôb di ateueh pusat. Ureueng sôk siluweue kolor, pat geusôk siluweue kolor? Kan di miyueb pusat. Na tom neueu ureueng sôk siluweue kolor trok dada. Meunyoe meunan di miyueb pusat, di miyueb pusat. Sama dengan, iji meunyoe i ateueh rak-rak keu di ateueh pusat, nyoe i likot, ya, ha? Meunyoe hinoe rak noe, noe, i likot payah taputa jih, beusantun. Meunyoe tagidang mètè, sab, tagidang mètè, rab, tatarek keunoe, pusat nyoe, simètè i teungoh. Jadi, watèe tabeuda rot likot, beusimètè i teungoh, tatôb rot likot. Nyan baru tutôb. Itanyoe kan, rak keu tapeuék i likot iklan. Maka kolor di miyueb pusat. Nyang keujeuet tingkat di kolor, berarti di ateueh nyan mantong aurat sama dengan ureueng nyan hana geutôb, rugoe seumayang, rugoe seumayang. Maka kôb le rugoe seumayang. I seumayang item ijaga seumayang hana itôb. Ureueng inong nyoe seuring that-that ureueng inong. Bèk jak eu bak artis, lôn artis nyang meulimong hana kupeutih. Idroeneuh bak artis, ya kan? Ci neueu. Ha? Tôb aurat lam seumayang, tôb aurat lam seumayang. Nan tu'oh aurat. Hana patéh kalon kitab, na kitab. Ka eu lam kitab. Aurat ureueng inong watèe geutueng seumayang ci neueu. Muka nyoe, hai muka. Nyoe, keueng nyoe. Watèe neumat bak tuleueng keueng nyoe, nyoe pat hinoe muka. Watèe neurah payah u yue pih. Watèe neurah muka beulewat u yue. Pakon meunyoe neurah hinoe paih, kadang-kadang na nyang hana keunong lé bateue seumayang, jadi gak beulewat lagèe ureueng peugah tutu jih. Meunyoe lueng 3 mètè, tapeugah tutu 3 mètè seungoh beulewat. Nah, bèk rét lam lueng nyan. Ah, beulewat keunoe, nyang yue takue. Meunyoe meunan, watèe tatôb aurat, aurat nyoe, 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 nyoe keueng, nyoe aurat. Muka, nyang geukheun muka nyoe, keueng nyoe. Meunyoe meunan yub keueng nyoe aurat. Nyang keujeuet watèe neusôk ceuleukom beututôp keueng. Ya, beututôp keueng. Nyoe keueng beututôp. Ureueng inong lawét nyoe teupeu hinoe geuikat ceuleukom bak takue. Meunyoe neusôk lagèe jilbab nyang lagèe neusôk jilbab nyang deuh keueng rayeuk, bateue seumayang. Maka lôn kalon artis-artis mandum lagèe nyan. Nyang beugöt. Beugöt. Hék neuseumayang pula pingkui droeneuh neubuka aurat bateue seumayang. Maka hati-hati, meunyoe ka neutem seumayang, neujaga seumayang. Cara jaga seumayang, jalan satu-satunya beuna beuet, beuna beuet. Nyoe nyang penting that, beuna beuet. Dan bèk jak deungoe ata gob. Itanyoe i Aceh na ulama lagèe ulama Aceh peubuet. Meunyoe tadeungoe that gob meuramah, keuneuk lôn peugah, u Arab tajak meuramah. Di Arab Teungku ibaca Fatihah, ikheun bismillah. Artinya kunut suboh hana Teungku. Di Mekah hana kunut suboh, di Madinah hana kunut suboh. Nyoe ka beuhe lôn peugah, bukan lôn ka trok keudeh lôn jak. Hana. Di Madinah ibi watèe keudeh meusti tabaca, abéh, di Mekah hana Teungku. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Keudeh ju, hana deungoe baca kunut. Di Madinah idong, dipanyang Madinah. Madinah trép seumayang. Si tarukuk Allahu Akbar nyang tabaca Subhana Rabbiyal Azim, 11 goe tabaca mantong piôh. Meunyoe tasujud, goe trép sujud. Ibaca ayat panyang-panyang. Nyoe Mekah meukarat sabab na ureueng tawaf. Nyang keujeuet meunyoe nyan ya eu nyan ata nyan hideh neupuwoe keunoe droe-droe meuramah. Di Madinah uroe nyoe Teungku, Mekah Madinah nyan ka dikuasai lé Wahabi. Wahabi. Nyang keujeuet ureueng nyan ka trok cit Syekh jih, waktu nyoe Syekh Jabir kan. Syekh Jabir nyan ka lheueh pidato di Beurnut sampai geupeugah nyan tarawih lapan rakaat kon 20. Itanyoe di Aceh ubena ulama 20 seumayang. Nyang meunyoe jak seutôt Syekh nyan ka keu ujong Syekh Cong lom. Nyoe keu bèk Syekh Cong, tanyoe na Syekh droe, na ulama droe teuh. Teuka hana muphom lé, na lam ateueh mantong, na pesantren, na ulèe titi mantong, plueng keudeh jak tanyong keudeh pasti, dan peue nyang ka geupeugah lé ureueng nyan, insya Allah. Meunyoe ragu cit nyan, plueng Lamno keudeh mantong na ayah di Lamno atau abi Lamno, mantong na Abbas Asnawi keudeh. Tameulakèe ulama-ulama nyang beupanyang umu neubi lé Allah, na pat teumanyong ukeue bèk sampai aliran sesat keudeh. Aliran sesat hana that yo teuh, tapi nyang yo teuh sesat tanpa aliran. Nyoe nyang brat yo teuh. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, nyoe keumantan yang dapat ulôn sampaikan tanpa terasa jam poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bagian Berawi. Itu bagian gob, bagian droe ju. Sebagai penutup, tabeuet jaroe lam doa. Ya, nyang meudoa nyoe ngon Allah, kon keu lôn. Kon ngon lôn, ngon Allah urusan. Khusyuk hana khusyuk urusan droe nyoe. Nyang yakin droe keu Allah neubeuet jaroe, hana yakin neubeuet punggong nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين. يا عليم، أنت تعلم حاجاتنا ومقاصدنا وما نحن فيه ونرتجي، فامنن علينا بقضاء حاجاتنا يا الله يا أرحم الراحمين. يا عليم، أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا يا كريم، فاقض حاجاتنا يا رب العالمين، ببركة شهر رجب، وببركة مكة المكرمة، وببركة كعبة بيت الله، وببركة مدينة المنورة، فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم وسلم توحيدنا، وسلم معرفتنا، وسلم إسلامنا، وسلم أموالنا، وسلم أجسادنا، وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم المرتدين. ببركة شهر رجب، وببركة إسراء معراج، وببركة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا يا ربي مولانا، إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا ربي مولانا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعط بلدنا آتيه يا الله من القوم الكافرين. اللهم أعط بلدنا آتيه يا الله من القوم المنافقين. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Oh, na mantong leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum. Oke, terima kasih keu rakan-rakan nyang ka lheueh neudeungoe dakwah Teungku Wahid. Semoga bermanfaat. Bèk tuwoe neubagikan amal jariah supaya kita mendapatkan pahala yang berlimpah. Saya doakan buat teman-teman semuanya juga dilancarkan rezekinya dan dilancarkan segala urusannya. Oke, terima kasih.